Bon nochi, bon dia, bon bon unda bo ta, ora bo ta tende e podcast, welcome bia mas na Soppy Mix. Awe ta dia di 26 show kaba, no? Di 26 show. Prome ku nos sigui, nos kier agradeci Brown Therapy ku ta patrocina e show. Si bo tin problema ku lomba, bo tin problema ku schouder, bo tin problema ku nek, etc. Bo ta hasi sport, pasa na Brown Therapy. E ta mi señor Randy Brown. Tin 15 aña kaba fysiotherapeut. Anto e ta yuda bo no pa kada klachtnan ku bo tin. Nan ta situá aki mes den De La Sallestraat. Bo ta haña nan number 561 90 79. Dus pa anything, blessure of so, bai na Brown Therapy. Tambe nos kier agradeci Red Fish ku Driftwood ku awe provide nos un dushi dushi sopi, sopi seafood. I lumar ki bo ta wak si no collapse, paso te sopi. Danki na Driftwood ku Redfish. By the way, kòrda ku nan tin nan um, Valentine special lo na Driftwood pa 60 dollar. Bo tin un entry, un main course, bo tin un dessert. Bo por kies di lobster tail, dus un bon option pa bai e weekend ki ku bo partner. Tambe nos kier agradeci Subway, Subway ku tambe ta patrocina e show. Subway ku nan sub of the day, no? 10.90 ya kaba bo tin bo sub. Nan tin nan sopinan, nan tin nan salada, shete lokalidat rond Aruba. Dus serka di bo anytime. Tambe Seitar, danki na Seitar ku tambe ta patrocina nos show. Na ku nan plannan hybrid, dus ya kaba pa 59 florin bo tin bo plan, plan hybrid. Yes, awe ta un dia hopi excited pasobra mesa ta yen yen ruman, yen yen, like yen yen. Na mi manda rechts mi tin juffrouw Nadine, kon bai Nadine? Hopi bon, kon bai? Welkom. Danki. Dilanti mi mi tin señora Dina, kon bai Dina? Ami fantástico. Welkom back. Danki, Welcome danki. back. Danki pa bishita, pa, pa traen pa bin atrobe. Sí, y nos manda links mi tin Chantal. Hello. Kon bai? Bon, bon. Bon? Hopi great, damas, hopi great. Kon, welcome. Kon bai, kon bai Dina, by the way, hopi tempo. Kon bai despues, kon bai? Jeff, druk, Sí? druk. Mi tabata sa ku Aruba ta tin mester di esaki. Y danki na mi, mi superwomans nan, Nadine ku Chantal, na nos ta haciendo un trabou masha bunita, educando nos Aruba, na ta mas, ta consciente di bo intimidad. Ok? Bo ta, bo ta haya nan ta, nan ta, nan ta viendo nan. Habiendo. E ta, e ta, e ta. Yes sir. E ta Sí? habiendo horizons pa hopi hende. Y nan ta busca den nan mes, den nan lugar den busca pafó. True. Bo sa, bo no kan bisa berdad no, pero ora mi sa nan ku Nadine tambe ta bin ska mi, nan ta Nadine! Nadine, Romain y di Denise. Denise. E Nadine ta bay bin. Bueno, sí, Nadine tambe. Ok, nu tu hende ta bini. No, no, pero parece no ta verwacht ku bo ta bin. Nan ta kere mi ta bon mucha. Sí, esey, esey. Bon, pero esaki, esaki no ta si bo mala mucha tampoco. No, no, pero e, e, e expectativa, no, ku paso bo ta keto, bo, bo no ta out there. Bo no ta hasi kon aki. Pero e manera, bo di, tur hende ta hasi kon aki, dus. Actually, si. E no ta nada. Nada. Inusual. Korekto, korektamente. Ok, damas, ban kuminsá. Boso, e mesa ta asina hopi yen, tin asina hopi kos riba e mesa. Jeff, bo sa kiko mi ta ta kier a share ku Aruba, si bo ta laga mi? Si, go ahead. Nos ta tres sexinista di Entice Me. Sexinista, mi ke splika kiko esta, pa hopi hende, hopi hende e tin miedo dje palabra, nan no sa kiko ta. Abo sa kiko ta sexinista? Ami ta wak komo un hende ku ta yuda bo den, ya, hasi bo bida seksual mihó ku bo partner, guia bo, asina. E ta un ambasadora ku ta yuda bo enhance bo intimacy. Usando kosnan ku ta orgániko, ku ta bon, ku ta clinically approved, pasobra den e mundu di sex wereld no tin lei. Dus, nan ta esunnan ku ta guide bo through that, ok? Nan tin, nan ta e, nan tin e latest pleasure products tambe, kua ke ta lubricante òf e ta un vibrator òf e ta un oil, nan tin the latest, ok? Dus nan sa tambe kiko, kiko nan por offer bo, kiko por, the right tool for the job, ok? Dus, pero na Aruba nos ta tres, eigenlijk e compania kinan ta di California, e ta un, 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 e concepto ta bunita, e ta yuda hende muhe ta hopi zelf, zelfstandig ku por gana su mesun plaka. Nos ta yuda otro gana nan mes nan mesun plaka, edukando otro, sosteniendo otro muhénan. And that's beautiful. P'esei e ta krese tambe. Pasobra it's not all about bende, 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 it's about educating, taking care of each other, growing together, having fun together. That's it. Ami tin Chantal, ku e ta the Crystal Lady, mi ta ta ke pa e splika un tiki mas over djesei. Okay. I mi tin Nadine, ku ta e Orgasm Woman. Okay. Ja, asina mi tin okay. nan. All right, okay, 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 okay. E ta bai, e ta bai splika tambe pakiko nan dos a esei ta nan pashon. Okay. Ami eigenlijk ta un un personal coach, mi ta un relationship coach. Dus eigenlijk den e den e ramo bo tin bo tin specialidad tambe basically. Si, si. Okay. Dus awenochi nos ta eigenlijk share pasobra tin biaha nan ta pidi Chantal so pasobra nan sa ku e ta ke Christel. Nan ta Okay. pidi ami pasobra mi ta mi ta un tiki mas grandi ku nan, dus ta hende grandi ta bai den nan. Nan ta pidi Nadine pasobra nan kier orgasmo, nan ke sa mas. Okay. Dus pa nan sa òf nan ta pidi dos, tambe por. Ok. Ok, dus y nos ta, con nos ta yuda nos comunidad ta through soirees. Soirees ta upscale toy parties, sex toy parties. Ok. However, e palabra party ta ey bo ta party, pero hopi educacion, dos ora educacion so. Dus y tur e toysnan ta sali pasa den hende nan man, pasobra mi tata tin un hende a bisa mi wori, pero esaki loke bos tin awenochi ta loke mi ta bay tin otro mañan. No. Nada no ta no ta meskos ora bo tin e toy den bo man. Ja, ja. Anto bra ku bo tin e intimi intimidat ku bo mesun hendenan rònt di bo, e esaki no ta no ta meskos. Oké. Oké, mi ta bai bo ke mi pasa palabra pa uni nan? No, no, kuminsá. Mi ta gewoon tende un rato. Paso ami ami ta djis tende un rato. Ken di boso nan ta kuminsá? Dal bai. No, pero ami ke djis kuminsá. Bisa. Desde na Aruba, bo ta ku hendenan ta birando mas open si pa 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 ku e seksualidat, pasobra tòg na Aruba tòg hopi hende ta, bo sa, ta ta manera, mi no sa, bo ta hende ku tòg ta manera. Tiki preuts. Korektamente, mi no kier bisa esei, pero ya ku bo sa ke. Si, lamentablemente, bon, lamentable por ta no ta e palabra korekto, pero ora bo ta papia di sèks, intimidat, en general, Vooral ki nan Aruba, hende ta manera, oh, no. Sí, mi ta 30 shelo mas. Sí. Oh, no. Pero al final ban ta serio, tur hende ta así. Ja. Anto pero e pensamento ku sex is only to to procreate, e koe a fly out the door hopi tempo kaba. I kiko nos ke hasi ta nos ke eduká hendenan. Paso manera ora bo ta bai skol, bo ta haña bio biologie les, anto figure it out. Of awor bo tin internet, anto porn is esei ta e. No, that's not it. Loke nos ta hasi, nos ta eduká vooral e damasnan, parehanan tambe, hòmber tambe, dus mixed, doesn't matter, tur hende ta mesun kos. Importante pa nos ta pa nos eduká, pasobra pa bo tin un mihó sex life, bo mester sa kiko bo ta hasi, anto dikon, anto pakiko. Komunikashon ta hopi importante. Pero bo no ta kere manera e porn ta ta daña, pasobra ya, bo a porn ta manera ra ra bam bam bra bra. Sí, pasobra nan ta haña un un ekspektativa ku e pornstar ku ta oh esei ta loke ta, esei no ta loke ta. I manera por voorbeeld ami ta focus hopi riba self love. Tur muher tin diferente forma, shape, tur cos, no ke men ku bo ta mas mihor mas menos. E e society ta pone afo ku bo mes ta nobenta, sesenta, nobenta, pero realidad no ta asina. Tur hende ta bonita den nan mesun forma. Dus nan bo mester stima bo mes. Entonces bo stima bo mes, bo intimidad ku bo mes i ku bo pareha ta bai ta sublime. Awor nan a bisa ku awor bo ta diamond, right? Oh, kiko esei ta hogen? No, awor Dina bisa kiko, ta orgas, orgasm expert? Ah, crystal, aha. Oh, kiko ta, kiko esei ta? Sí, dus ami ta focus mas tanto riba e crystals, riba e yoni, dus yoni ta otro palabra pa vulva of vagina. Dus nos tin mag di bisa esei riba online. Bo kina bo visto kos, pero ba hinka mi den un skol. Ba papia un palabra mi kom di. Esei te ko hopi hende no sa e palabra korekto. Sí, so. Dus p'esei nos ta edukando hende nan. Pero bo ta papia vulgar. Sí, mane yo. No, e no ta vulgar. No, porque na Aruba bo ta papia kon e mas. Sí. E ta sona mas. Sí, e ta sona mas mas hot, laat mi pone así. Sí, vulgar. Sí, dus anos. Ami ta splika mas tanto over di e kristalsnan, diferente tin kristalnan ku ta duna energia, anto e energia ta yuda bo pa bo heal si bo tin un trauma of bo tin un situashon ku ta fastioso i e ta yuda bo pa bo verwerke pa bo por ta mas trankil, menos stress, menos tension. Paso awendia muhé, por ehèmpel, tin Nadine ta orgasmo, muhé ta tarda diestres minüt, mi sa si bo ta sa, minimo promé ku nan orgasm. 13 minutes. This is not a quickie, va, va, No, va, kla. no ta bam bam, ja, okay, thank you. Bom, I mean, bo no sa. No, pero awo, No, pa pero muhé. esei ta pu- si. Pa muhé ta tuma tempu, pa nos ta, Pa bo kai den e vibe anto, pa bo. Si, ta full un kos di foreplay, dus e ta full un ritual bo por bisa, no ta djis wham bam thank you, okay, listo. Kiko e kristalnan ta hasi? Nan ta yuda pa bo tin un tiki mas self love ku bo mes, pa bo siña konosé bo kurpa, pa bo stima bo kurpa mas. Pasobra si bo stima bo kurpa mas, bo ta mas relahá, bo por disfrutá di e plaser i al final bo por yega na e hoogtepunt ku ta e orgasmo. Anto e kristalnan ki tambe ta yuda kita e mala vibranan bo por bisa ku ta stroba bo ku bo por habri bo mes pa disfrutá mas ku bo mes i ku bo pareha. Pero bo ta kere tambe hende ta hon nan ta sera door di e e e pressure comunidad e e ke homber por ta eso e ta bai harimi of e no ta ku nan no ta. Sí. Bo sa, mi mag add? Sí. Ami tin den mi practice mi tin hende muhernan ku nan no sa. Nan no tin un mama ku por a eduká nan. Na skol, manera Chantal a bisa, bo ta haña biologia, unda e higra ta, unda e kurason ta, pero nan ta bisa unda e vagina ta, kiko ta hasi, pakiko ta ei, pakiko klitoris ta ei, komo ta stimul'é, pakiko mester stimul'é. Dus, esei ta edukashon mi ta dunando den mi practice. Hende muhernan no sa nan punto, nan no sa e punto di e klitoris òf unda bo ta pishi. Sí, nan ta kere hopi biaha ku ta e mesun ko. Pasobra nan ta wak e hòmber, ga, like e hòmber tin one hole, dus ei den tur kos ta pasa. Pero muhé, Si bo wak mimi, tin diferente kos. Nga kada bes hendenan muhé no ta ni wak e bou. Dus esei ta un stap ku eigenlijk bo ta bisa. Kete ki of kiko dor ku ta mene. Ja, kustum, kultura eigenlijk. Bo no Bo sa mag. bo no ta siña, bo sa e ta no no ta pa bo so of asta e nombernan ku nan ta duna nan ta bij, bo sa manera nomber di kariño pero nan no ta yama nan vagina, vulva. A mi hasta tene palabra tem na spaarpot. Bo si tene koi? Hopi tem usa spaarpot. Koi ta mane. Di, ami tin, den mi práctica mi tin hende muhernan ku ta haña fis. Ta haña ta holi fis. Nan den fis di nan mes. Dus nos tin ku bai traha riba tur e kre, e, e, e traumanan ei. I ami ta usa crystal, um, meskos ku Chantal, wa nos Tin suficiente hende cu nos por yuda hunto. P'esei mester mas hende pa yuda. Mi no ta coge cliente di otro. Esei no ta loke nos ta siña otro. Nos mes tin hopi hende cu mester educacion. Tin suficiente paso genoeg pa tur. Ora mi haya hende muhernan aki, por eso bo tin cu splica e storia di e cristalnan. Sí, pero sí, con e storia ta bai? Manera e cristal mira, bo ta con pone, bo tin ke den bo vagina of of e ta worde pone riba cu. Esaki ta un yoni egg. E yoni egg original a bin na su lugar, of bo bisa a a live 5000 aña pasá den China. E Chinese Emperor solamente su concubines, su bysidenan, i e Empress ta tin mag di usa e yoni egg, pasobra e yoni egg originalmente tabata pa versterk bo pelvic muscles, ku dus den bo vulva bo tin e muskulonan ku ora bo haña yu nan ta bira swak. Ora bo bira mas grandi, bo ta bira incontinent, dus bo ta bo por wanta pishi. E musclo ei, ke esaki nan ta ta traine. Anto, ora nan ta pone den e sexual side, e Pero ta. kon e tin chance di perde? No, pasobra e e no ta e e bo One way vulva, bo down. bo cervix paden Alblief? is Ta one way down. one way out. Mm, oké. Ta one way in, one way out. E no ta manera anus. Anus si, e por perde. Ja, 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 ja. Pero den bo vulva of den bo bo yoni, mane ami ta yama yoni pasobra that's a san Sanskrit word ku ta e e respect bo por bisa pa bo vagina. Esaki bo ta usa, bo ta hinkele aden, anto por e concubines nan ta ta bistié pa pleasure nan emperor pasobra nan ta ta mas pretá bo por bisa. Dus ora nan ta ta intimo ku e emperor e ora e ta gewoon like sex sexual power. Awor ke a pasa despues? El a bin pafó pasobra solamente e hendenan halto ei tabatin mag di us'é. Despues nan a pas'é pa the regular people i asina e e e arte a krese. Asina nan a spread e. Nan a kuminsá originalmente ku e jade, ku ta un di e piedranan ku nan ta kuminsá kuné normalmente. Esaki ku mi tin awe ta un large yoni egg, ku ta obsidian, ku ta un piedra ku ta kontra negative vibes en general. A ta yuda bo pa bo habri bo kaminda, pa bo tuma e desishonnan ku bo tin ku tuma. Dus den positivo e ta e ta e ta boost bo confidence. Pero di ke ta traha? Esaki ta un kristal di piedra, crystal, obsidian. Natural. E ta natural. E ta e ta un lava eigenlijk. E ta bin e ta un un material di lava. I si bo si bo sa e piedra esaki nan ta juwelen nan ta no, joyas nan ta. Si bo sa di nan kon nan ta traha, nan ta eigenlijk piedranan ku ta atraé loke bo kier. I e ta saka afó loke bo no kier. I esaki ta komprobá, dus nan ta nan ta midié. Dus loke bo kier den bo vagina, nos hende muhénan e ta einan ta e área e chi. Bai bai ki praktiká martial arts? Judo. Bai tende di chi, dus ora bo grita kiai ta ta djeinan bo ta sak'é forsa e forsa di bida ta djeinan. Dus nos hende muhé Nos vagina ta nos forsa di bida i bo tin un joya ku bo por hinka ei den i praktiká den bo forsa di bida. Dus bo por imaginá kiko tur bo por logra ei den. Dus mes ku bo ta train biceps, basically bo ta train e ora bo spier bo Spier, un hende hòmber tambe. Sí, hende hòmber tambe. Pero nos ta bai un tiki, Bon, nos hende hòmber tambe no ta bai kristal. hinka yoni exi, no? Esei, no. Sí, no. Pero un djis kinan nos ta papia di e hende hòmber, pasobra mi kier pa ègt Chantal splika, pasobra esaki ta algu hopi importante ku Aruba mester di dje, pasobra mi hopi hende muhé ta bai saka tur kos i den pasobra a bira zwak, parti a bira zwak. Saka matris. Ja, ja, ja. Por ta ora bo por haña un malesa, ya ku bo mester saka tur kos, pero hopi di nan ta pasobra nan no sa nada di múskulo pélviko, el a bira gewoon zwak, no por wanta nada mas. Ok. Ok? No ta bai pa seksualidat so, pasobra bo ta train bo múskulo pélviko pa bo ta la kangreha tambe. Ja, Bo ja. entende esei? Dus, pero esei no ta e e biggest reason. Ja? No. Ok. E piedranan ta yuda bo, si bera, e bo ta train e musculonan pa nan bira mas fuerte. Ok, of course, e ta yuda bo cu un orgasmo sexual side, berdad, pero en general pa bo day to day, e ta yuda bo tambe pa bo crea un un vibe mas positivo full den bo curpa. I mean, e e intencionnan cu bo ta hinca den e piedra prome cu bo hinca aden ta algo positivo pa bo mes. E ta yuda bo boost bo confidence, in in a nutshell, pretty much. O kon bo ta hin e koe mester bai mane par bia pa dia of mane kon e koe ta bai pasobra bo bai gym bijvoorbeeld bo tin bai par bia pa siman bai bai Bo por hinka e piedra tur dia. Bo por hinka Anto 30 tin tantu minuut. minuut bo tin ke Bo por hinka. hinka 30 minuut, bo por hinka dos ora, tres ora, kuater ora, e por keda te hasta 24 ora, dependendo. E bunitesa di e kristalnan ta ku ora bo ta manifestá algu, e tambe ta traha riba bo kurpa, e ta traha riba e manifestations nei i e ta yuda clear out loke tin mester bai. Anto, por ehèmpel, bo ta bisa, no, mi ta bisa 30 minüt so, i bo ta bai pa sak'é, e no ta sali, e ta e ta helòk pasobra e no hasi su trabou kompleto. E no a cleanse out, e no a detox loke mester a detox. Esei ora bo ta laga un tiki mas largu. Tin ora su so ta sali pasobra ya el a hasi loke mester a hasi. Tin ora e ta sali hopi kayente, tin ora e ta, tin ora bo sa e e ta e ta pega pasobra it's not ready to go. Dus e depende kiko bo kurpa ta bisa, kiko bo kurpa ta kla p'e. Mesun kos ku e kristalnan, e kristal tambe ta bo ta e ta yama bo. Tin diferente tipo kristal. Ami tin dos kristal kinan, e rose quartz ku e obsidian, pero tin jade, tin amethyst, tin tiger eye. Ah, e tin jade. Esa un sangu. Ja, e ta mustra mesun preto, pero esaki ta jade, e ta berde eigenlijk. Pero awor bo sa ke foi. Paso mi no tin e idee, pero bo por, e ta un kristal, dus bo por kanda kuné, bo por. Bo por hon ke unda ku bo ta? Yes. Tante ku bo tine serka di bo kurason òf serka di bo womb, mane na Dina bisa mas trempan, bo womb ta e area di energy and life. Anos muhé ta krea bida den nos womb area. Anto bra. Nos ta duna ful nos kurpa atenshon, nos ta hasi huña, nos ta hasi kabei, nos ta hasi kara, pero nos no ta ègt pone atenshon na nos área íntimo ku ta hopi importante, unda einan nos ta krea bida, einan nos ta krea energianan positivo, nos kreatividat, tur kos ta sali dje einan. Anto nos tin ku nurture e pida ei hopi mas. Anto p'esei ami a haña mi mes mas interesá den esaki pasobra e bèrdat, ami mes ta un test subject, mi mes a purba try out i mi ta wak e diferensianan positivo. I kon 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 bo a disidí, pasobra ya mi konosé bo hopi tempu kaba, kon bo a disidí ey mi ta bai hasi esaki? Wel, per toeval. I kon bo a, of eigenlijk si, kon e connection a kai ku bo di Sí, bo a kuminsá. Per toeval, ami ku Dina a meet den un soiree, dus m'a wòrdu invitá pa bai un soiree. Anto asina m'a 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 bin bèk serka Dina den un discovery session i nos ta ta kombersá i den e proses ei mi a find the light. Bo bisa anto bra e kristalnan semper a yama mi atenshon di ántes tambe, pero nunka mi no ègt pone hopi interes den dje òf e tempu ku mester. Anto dor di ku Dina a mane medio yuda mi give me that push like okay let's do it e ora mi di bo sa why not anto asina mi ta ta wak e ta atrae mi mas e ta ta trek mi mas y asina e e main goal ta pa educa y yuda hende. Aki na Aruba, bo a bisa mas trempan cu hendenan ta hopi cera ora nos ta papia di intimidad y sexualidad, cu no tin mester. Pasobra, por ehempel, ay bo ta di famia esaki, bo no mag di papia cune, pasobra oh gosh. No. Di paso mi ta papia di sexualidad openly no ke men cu ta algo malo. Bo ta educa pa bo haci un cos positivo. Asina ami ta wak. Mi tin un, un, mi ta, mi ke onderbreek bos, no, bos nan ta haciendo dushi asina, pero mi tin un hende a duna un comentario den e, den e chat, anto e ta bon, e ta bisa, e vagina di un dama, esaki ta Alexis Berwick, Charlton Trump, ta bisa, e vagina di un dama ta un paraiso. Nos ta bai papia un tiki mas di esei, pasobra mi kier pa mi amiga aki na Nadine tambe sigui ku e, pasobra despues di Crystal bo ta keda mas babuká ku loke Nadine ta bai konta bo. Pero den e e e den tantriko e e e e e e tur e tantric tantric sex of tantric information e e e tin hopi sabiduria. Un di nan nan ta bisa ku si un hende muhé por prepará e parti einan di nan kurpa anto un hende hòmber sa e por last long enough i e tambe por wanta ku e hende muhé. Op gegeven moment bo placer, bo, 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 bo periodo di ta den shelo ta bai ta mas largo ku cinco seconden. Comprende? Si, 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 si. Anto esei ta loke nos ta hincando na Aruba. Como hende muhe bo mester sa cu abo ta e diosa, cu e paraiso ta den bo. Un hende homber mester sa cu bo no por, bo no por, bo no por bini den cinco minuut. Zekerment cu bo pelvic muscles ta zwak. Anto hende homber of hende muhe? Hende homber. Ja, ja, ja. Anto yo ri, ami ta train hende homber tambe, pero despues ke orgasmo nos ta papia dje esei. Pasobra si no ta bruha hende ko. Pero un hende muhe su vagina ta e paraiso. No, pa hende homber, pa mi si. Si, pero ta un, pero cinco, mayoria hende homber ta un cinco secondo nan so no ta sintié. Pero si bo por bira asina fuerte ku bo want'é mas largo, e cinco secondo por bira hopi mas. Comprende? Au, si, un pregunta, pasobra bo a bin cu diferente egg, bo a bin cu grandi, bo a bin cu otro style, bo a bin cu un largo, au tur tin diferente functions, pasobra. Si, bo tin, bo, e yoni egg bo tin diferente size, bo tin large, medium cu small. Normalmente bo ta cuminsa cu e large pasobra bo lo pensa bo ta cuminsa cu e chikito, pero dor di cu bo musclesnan no ta fuerte suficiente, bo mester e large pa bo por train e musclesnan. Y una bes nan bira mas fuerte, bo ta bay na un size mas chikito. Dus esey ta e yoni eggsnan, tres size. Nos tin nan drilled y non-drilled. Kiko esaki men? Esaki ta non-drilled egg, e no tin un kabuya. Nan tin tin esun ku ta drilled, pasobra si bo no ta sinti bo mes komfortabel, Pe no perde. pe no perde, bo por sak'é. Si. Esaki ta un otro, esaki ta un massage wand bo Pero ora bo ta inkiel, no, sorry, bo ta bai trabou, bo ta, bo no por haya manera un. Orgasmo? Nunka, no, no. No, pasobra loke bo ta hasi ta, imagina ku dune un di bo webonan ta lag'é wrijf. Wrijf, wrijf asina riba dje. No, asina i no. Kon? Poko poko. Asina. Asina. No, asina, mane mi dede, asina. Anto ora esei bo ta sinti einan, pasobra esei bo ta hasi, bo ta clench. Bo ta want'é. Anto pa bo train. E ta manera un pulse, bo sa. Anto esei Kòrda ta. ku e pelvic muscle, e ta manera un buraku, pasobra e penis tambe ta drenta den e buraku ei. Anto kiko e webo ki ta hasi? Bo ta. Want'é. Want'é. Anto asina bo ta train bo musculonan. Ok. Anto ora una bes bo bira mas advanced bo mes por hinca y saca e e webo tambe. Dus bo ta pusha e afo bo ta trek e aden. Esey ta ora bo ta bira mas advanced. Pero pa cuminsa en general nos ta duna e grandenan pa e damasnan por train nan. E ta yuda vooral ora e damasnan a haña yu hopi bia e musculonan ta bira mas swak. Pasobra cu ora dies centimeter nan push door di e e e caminda ey. Dus nan tin cu train e musculonan pa e cera bek. Esaki ta un bon manera. Damasnan ta bira inkontinente, nan no por wanta nan pisha pasobra nan muscles no ta fuerte sufisiente. Pero esaki ta bin di edat tambe Gemen? Tambe, pero bo tin ku train e. Bo por tin di edat i tambe di bo muscles. Laga mi, laga mi bisa, esei ta pakiko e e webonan nan na China tempu naya e hende muhernan ta muri ku un parti di nan vagina manera un mucha yong yong. Ok? Dus e bedoeling ta pa keda den e youth, den e e pa bo keda ku e e huventud. En na lugar di bai opera, loke hopi hende ta hasi, bo sa manera reconstruction, bo ta usa konan natural. Bo ta train i bo ta keda gezond. Bo sa, bo no mester bai opera i bou. Ya, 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 ya. Bo ta duna bo mes un trauma eigenlijk i bou, sin sin sa. Ok. Awo esun larguenan ta kiko? Esakinan ta e nan ta e ones nan ta yama. Bo tin esun curved y bo tin esun normal, ta e dosnan aki. Esakinan ta un forma di bo por usa pa massage. Y e ta un bon tool pa bo conoce bo curpa. Bo ta pasa door di curpa, bo ta usa tambe pa bo vagina tambe como un dildo bo por bisa. Kico ta mihor? Bon, mi no por bisa mihor. E diferencia entre esaki cu un vibrator ta cu bo no tin e vibracionnan. Bo ta echt focus riba bo curpa, anto kico e ora bo pasa e wand, kico ta e reaction cu bo curpa ta haya. Anto asina bo ta bo ta Crece of bo ta mehora bo mes den e yegando e bliss moment, e high cu nan ta papia di dje, pasobra bo ta bo ta echt focus riba bo curpa, bo ta sinti con e sanger ta rush door di bo curpa, bo ta sinti con ora bo mishi cu bo mes, dus e ta echt pone bo in tune cu bo curpa. Esaki ta un tiki slanted pasobra e ta hit e G-spot y bo por pensa oh my gosh e koke ta glas cristal mi ta bay haci mis daño, no, pasobra abo ta in tune, abo ta esun cu tin e e forsa, e snelheid Ku e e aparatonan ki. Sí, sí. Ami, ami, mi kabes ta na e chat, pasobra mi tin tan chihista bisa mi Dina. Bo mester bin tur siman, Dina, pasobra ya bo pasa e chat nan pa mi. Bo no ku mi di tempo. Mi bin tur siman. Pero mi tin tan chihista bisa mi Dina, nos mester invite un soiree. Ok. Mi ta, kiko ta un soiree? E ta un upscale, un upscale sex toy party. Pasobra tin yen kosnan ta pasa den e sex toy parties nan eifo. Pero den nos sex toy party ta bay ta e nunca m'a tende cu un hende no tabata haña trashy. Semper e tabata professional, e tabata duidelijk, hopi educacion, hopi harimento, tur cos mag, pero e mester ta riba un upscale. Ok? Awo, si bo bisa bo kier un soiree, bo kier organisa un soiree, nos ta bisa invita dies of mas di bo amiganan. No tin bergwensa. No tin bergwensa. Korekto. Anto bra, bisa nan binti dòler kada un. Bo ta paga un di nos, si bo kier un di nos bin òf dos, bisa nos, yama nos, bisa nos tal fecha. Manda un whatsapp na 592 15 dies. Anto komo hostess bo ta haña un regaldo. Un dje regaldonan ta. Un wand. Esaki ta, nan ta yama mi the wand lady, pasobra esaki mi gusta. Sí, esaki ta tremendo. E ta un clitoris. E no ta faya. Okay. No, e no ta faya. Si mi por presta bo, bo, bo dummy. No, dummy no, mimi. Dios, mimi. Ay, Dios. Ok, e ta bai di biaha kinan n'e clitoris. E no ta faya. E no ta faya. I si bo tin dolor di nek, e ta bai na nek tambe. Si mi tin hende muher ta pone na kabes. Multi-use. E ta un massager. Eigenlijk bo ta massage bo mes. Ok, esaki ta uni nan ku komo hostess bo por haña. Manera ku bo invita bo amiganan, bo ta paga nos doshen dòler, bo ta kobra kada un binti dòler. Si Esei ta pa dos ora, bo ta lès dos ora full edukashon, harimentu. Ma e ta sali bo ménos ku si bo bai un ladies night out. Ja. Un di e otro regalonan ta esaki. Mi por mi por wak? Claro. Sí, ma esa. Bo ke mi sende papo? No mi sende papo? No, siña. No, no, siña, siña. So, Long press, long press. Luz sende, lag'e bai. Short press. I guapa, unda bo por se pone? I e no ta faya, kòrè, clitoris ta un. Kòrè, e lepnan tambe ta Sí, sinti, tur no? kos, sí. No, e lep grandinan, mi kier dikinan. Sí, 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 Tur kaminda ta sinti. E labia. Bo bo sa tende. E tin dies diferente speed. E tin diesinco. Diesinco, oh, diesinco, even Diesinco more. diferente. More pleasure. I, i shete altura, ta? Sí, e ta un dje potentenan, sí. Sí. Ok. Party, party. I e tin un aña garantia. The next. I sa e ta charge su so? E ta charge? No, e ta charge da ku. Bluetooth? Ke, No. of, um, USB. USB. USB, sí. Ok. Riba bo power bank tur kos. E next ku bo, si tanten ku tin den stock ladies, pasobra nan ta puntrando mi pa suarei pa loko. E next Sí. ta Exina. Exina ta esun e double, bo ta haña e ta stimula e clitoris i e ta stimula e A-spot of e G-spot, depende kon bo posishon'é. Ok, mi ta pasa bo tambe pa bo sa. E zina ta bai mane loko, dus awor kina mi no tin zina, pero mi ta mi tin ku bestel. Ah, ke no tin, e ta bai ser mas duro i menos. Sí. Sí. Bo por hasi mas duro menos i bo por pone diferente frekuensia. Double, triple, slow, pulsating. Anto esaki ta charge tambe manera ta wak nan patras. Ah, ja, ja, den un housing. Sí. Alright. I manera bo ta wak nan ta elegante tambe, no manera tempo nea. I waterproof toch? I guess waterproof. Waterproof, den pool ku tur kos. Sí. Den pool bo por hasié tambe, den bo jacuzzi, tur kaminda, tur kos. Nos ta the best. No The best. limit. Under shower. Na lama, Na lama. Tiki kinky. But long press, long press. Long eh, eh, me, Awor, awor tambe ta papia over di long distance gedoe, nee. Zij dat tur esakinan tambe? No, mi ta splika. Esakinan ta loke bo ta regalo di was un soirée. Dis mi tambe, ma nem mi kaba ku esaki mi tambe papia Awor si ku o hombre un soirée, ki ta? El a gana mustra bo. Ah, no, bon. Ok, e next. Anda tambe mas. Vamos a ver, E droga, next, ah. E next ta un pakete ku tin diferente kosnan aden. Look at the fun for two. Ok? Alright. Un di e kosnan ku tin aden ta un mask. Pasobra nos kara, tin karnaval, no? Ah. Si, ja, maar ja, Un mask, bo ta pa bo wak. Pa bo bisti bo queen. Anto si bo queen ta den dominance. Bon, abo tambe, either or. Pleasure for all. Ja, bo ta den e pakete tambe e. I bo ta bisti bo queen. E nipple accessories nan. E ta baila henter nochi pa bo. Tan, aha. Ah, bo sa si? Hopi bon, hopi bon. Hey. Tur esaki. Hey. Bisa organisa soirée. Si. E por haña cualkier di nan. I Anto esei bo, ta your pleasure. Bo tin un cock ring. Den e pakete tambe bo tin un cock ring pa bo. Ku tin un clitoris vibrator pa bo queen. Anto bo ta grind tanten ku e ta haña su orgasmo. Bo ta kere na Aruba na ta mente príncipe kon aki, mane bo ta Nos ta bezig. Nos ta, mi ta bendiendo hopi i, o sea, den pandemia mi a bende mas hopi. Mi business kuminsá a krese, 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 nunka mi no kere sin bende. Dus, bisa berdat, hendenan ta kumpra, nan kier excitement. Mas ku bo ta pensa. Ja? But it's all about education, no? Ja. Dus eigenlijk wat hij volle les eigenlijk kon pa usa kon aki kon anto Spelenderwijs wat hij volle i durante e soirée wat hij opdrachten tambe tin? No, durante e soirée bo ta haña spelenderwijs Você pa hende no kere ku ei no, bo ta un party anto bo ta bai un rato Pensei- asina bo No, no, be no, no. back. No. Pensei mi ta bisa tambe. E ta un no manera otro upscale, sorry, otro sex toy parties nan, ma ei tin yen kos ta pasa nan. I mi ta kuminsá bisa i entais mi ta konosí ku nos ta atraé tipo nan ku kier education. Nos ta have fun, pero nos ta hopi education. I nos no ta permití mi ta sunu, no ta mishi ku toys na bo kurpa, no ta usa e lubrikante nan, bo mag, nos tin testers ku bo mag bai kas kuné. Sei si nos ta duna. Nos ta promote tambe pa nos ta bisa pa kiko tambe, pasobra wak. Ami ta un hende muhé ku mi gusta mi ta den kama un mi gusta tur kos, pero pafó mi kier ta respectful. I tin hende muhé ku no ta bai einan, no ta bai na lugá ku ta hasi sorto kosnan tiki disrespectful. Dus, eseinan tambe mag di enjoy. Anto, pensei esa soirées nan aki ta pa hendenan ku ta no kier ta muchu den Pa hende sa. Ordinair, ordinario. Nan por bin un soirée. Ami a wòrdu invitá pa dor di hendenan ku ta den sosiedat basta alto. Nan a pidi mi duna un soirée private. Which nos ta duna nan tambe mag di haña education. No ta pasobra nan ta social den Tur un hende posishon. ta gusta plaser. Si. Al final tur hende kier drumi ku un pareha òf ku un partner i nan ke disfrutá. Nan ke konosé, nan ke hasi mihó. Pero no ta tur ora ku nan por haña òf buska informashon. Nan no tin durf òf nan no por dor nan status nan ta bai den kaminda pa society ta label nan, ah, bo ta sushi. No, sowieso no ta sushi. No tin nada sushi erin. Pero anos ta duna e oportunidat pa e hendenan ku tin foco kier sa mas, nos ta bin serka nan i nos ta splika nan. Nos ta duna informashon di un forma edukativo ku al final ta yuda bo pa bo tin un plaser mas plasentero. Si. Un otro ku mi kier Todo add, bliss. Loke bo ta bisa ta hopi bon. Un kos mi kier add anos, ami ta tin hendenan ku ta bisa ami dina mi mester tal kos, pero nan kier discreetness. Mi ta buska nan kos pa nan hiba nan nan kas. Es wat nos ta kinan pa yuda tur hende. Tin genoeg. Tin hende nan ku drenta sex toy shops nan i nan ta have fun, nan ta sinti nan mes bon, pero tin hende nan echt no por drenta i den. Nan Op no manera por. ami, sorry ku mi ta Sa, dal bai. Manera ami a kumpra un vibrator, ban bisa, m'a bai yen miedu. Òf yen miedu no, m'a bai ku mi pareha, ku un amiga, pero ja, ban bisa play un tiki tof, m'a kumpra algu asina, no? I despues un aña ainda mi no ta sa kon sende. I mi tin bèrgwensa di puntra. So mi sa ken pa puntra. Ja. Dus aki nan bo ta actually siña kon pa sende, kon pa pag'é, kon pa limpi'é. Dus basic stuff. Ku bo no lo bai puntra ken ku ta paso bo sa ken pa puntra. I esun na cashier no sa tampoko. Wak, ami tin hende muhénan ku a bai den soiree. Nan a nan a gusta un toy, pasobra nos ta duna e toynan ku nos tin ta upscale. Nan ta un tiki prijs prijzig, pasobra nos tin e ta un investment. Nos ta siña nan nos hende nan intimidat ta un invershon. E no ta kualke kos di dies dòler bo esei ta eseinan ta dañino pa bo kurpa. Pero e persona bai kumpra su kos off the shelf, el a bin un discovery session serka mi. Anto el a bisa mi, e kon no ta traha, mi no, e no ta sinti nada. Mi bisa, ki bo a kumpra? El a mustra mi, esei no tabata the right tool for the job. Esun tras di e kasa ta ta kere djis bendé. E no a siñ'é. Anto that's what we do. We educate i nos ta, i bo tin nos pa semper. Si bo algu pasa, bo tin nos pa semper. Ja, ja, dus nan por contact boso anytime despues, puntra kon. Si. Awor un pregunta, Nadine, kon abo a kai den esaki? Despues di un aña ku bo a kumpra bo delo, bo di Hesu, nan bai wak kon kiko ta kiko, nan bai mas? Bo sa? Of? No, mi tata tin, mi a ta tin un miskraam dos aña pasá, bai nou kaba, ga mi a disconnect full ku mi kurpa. Mi ta den relashon si tur kos, pero den mi mes mi no tabata connected. Mi no tabata, mi tabata have sex paso ya, mester. Pero no ku mi tabata actually enjoy e lugar. Ora ku Dina a aserká, el a aserká mi òf el a post algu di intimacy, mi ta mira, kónchale, I need that. Bo sa like e mi a haña un connection ku e e informashon, e un hende pa papia, pa puntra. Nga asina mi a bin in touch ku tur e konan aki. I mi a ripará ku gewoon mi no tabata connected mas ku mi kurpa. Di repente konan ku mi tabata gusta, manera un papia di orea, mi no tabata kia esei. Bo sa, dus mi mester a actually rediscover mi mes. I dor di esei mi a bisa no, bo sa, mi ke hasi esaki, mi ke yuda hopi hende pasobra tin hopi hende ta pasa den trauma. Pero bo pasa over e seis i kaba ku awor si. Mi ta bezig, mi ta den e proseso. Proseso, P'esei mi ta eigenlijk bezig ku un un Vitamin O challenge, si bo ke si tin hende ke ke join mi. Ta pa eigenlijk tin orgasmo tur dia pa 30 dia. Ey, na ke mente esei 30 bira un habit, no? By the way, ta bira un habit. Sí, pero e ta Pero si ta un awesome. habit ku ta bale la pena. Ables? Sí. E ta un habit ku ta bale la pena. Ja. No laga niun hende gaña bo ku orgasmo bo ta haña solamente ora bo tin sèks ku bo partner. E bo tin ku konosé bo kurpa, bo tin orgasmo ku bo mes pa bo konosé, sta in touch ku bo kurpa pa bo por tin mihó sèks in general. Ja, ja, ja. I orgasmo no ta solamente pa sèks. Orgasmo tambe ta yuda bo ku E ku bo day to day, bo confidence, sí. confidence, bo creativity, bo ambition, bo gewoon bo uitstraling. Sí, bo, bo E ta kita bo stress. wrinkles-nan, e ta kita bo Yes. stress, bo tensions. Tur hende ta ku stress. Dus esei manera Chantal ta bisa, tur hende ta riba un go to go to go. Bo sa nan no ta take a break, nan no ta hala rosea. Ga ora bo tin e e connection ei ku bo mes, bo ta release oxytocin, ku eigenlijk ami a siña e palabra ei ora mi a haña yu. Ku nan a bisa mi, bo sa, esei ta e love chemical, bo bond ku bo baby. Ga si bo actually tin orgasmo tur dia, bo tin e bond ku bo mes. Ga bo tin e love deep ku bo mes. Bo sa bera bo por hasi hopi kos, pero tur ta add. I esaki ta gewoon meskos bo vitamina di tur dia, e ta un addition di. Pero bo bo ora papia ku bo partner, bo partner ta ta habrí, pasobra na rumi di kere hopi hende ta mira, awor bo bisa mi ku ya, mi mester hasi sèks, pero ya, ya, ta ta mester. Sí, pasobra ta wòrdu ferwagt. Mi ta kere na Aruba, hopi hende ta bini hasié tambe paso ya nos ta kasá, mi tu. Sí, e ta un obligashon. Mi laga mi satisfy him, pero bo no ta pensa riba bo mes. Paso nan no konosé, hopi hende no sa, nunka nan no a wak nan parti privá. Ja. Paso nan nan no por ni bisa ku e ta un vulva. Paso vagina mes, si bo a bon ta e e parti, e slif paden. Dus e nomber mes ta vulva, no vagina. Dus einan kaba bo tin ku siña e e hendenan tin ku wòrdu eduká pa nan sa kiko e palabra ta. Gainan pa nan wak, oke, bo tin sensashon no dor di have sex so, pafó, paden, na banda, tur kaminda, ful bo kurpa tin e tin sensashon. Korekto. Dus p'esei nos tin produktonan ku manera Shandal di, bo pas'el e bo ta siña konosé bo mes, bo ta rekonektá ku bo mes. Ja, ja. I esei ta algu hopi importante. I ami, den e produktonan aki. Mi tin hopi produkto di clitoris. Paso, Ah, ja, mi ta tin yen produkto ki riba, mi ke sa di tur, paso. Ok, ban kuminsá ku un par. Ami gusta esaki paso e ta gewoon chikito, potente. Ku bo ta pone na bo man. Primero bo ta wak aki. Bo ta bistié, bo dedenan ta pasa den i bo ta sende aki riba. I manera bo ta tende e ta fuerte. Chikito asina, dus e ta hopi discreet. Bo por bai unda ku ta, dal ku aki bo ta pone, bo ta sinti bo placer i bo a bin. Awor ku un pregunta, bo famianan di boso kon wene kon Lily a react ku bo famianan mes kon a react pensa ku bo sa bin ku tur esakinan wene nan no a bisa nada wene ki bo sta hasi Mi ta kere diferente generashon e ta keda dificil pa nan por No necesariamente acepta pero mane ok esaki ta un journey cu bo ta tuma anto mi tin cu like give you your space pasobra den generacionnan cu dus di temponan pa bin pa awo e papia di sex ta ta tabu like period bo no ta papia di dje anto obra ami como mucha e educacion cu ami a haya di sex no ta ta uno cu mi por bisa ah si ta ta algo mas siña positivo of algo yuda mi mi mes mester a busca hopi informacion pasobra hopi mayornan Mi no sa si ta miedo of nan no sa kon pa breng e for ku nan yunan. Nan ta bisa bo, ok, ki nan tin kondom, bo tin ku us'é, no sali na estado. Good luck. Ah, anto by the way, ate ta pil tambe. Nan no ta si, nan no ta siña bo ku bo mag tin plaser. Of nan mes no sa kiko ta plaser. Dus bo sa, e e e tabu ta keda ku nan ta bisa bo, m'a hasi mi bèst. Sa ki mi sa? Abo bai figure out. Sí, pasobra nan no mes no a wòrdu siña nada. No, p'esei. Dus bo no por tuma nan na malo tampoko. I manera bo a bisa mas promé, awor aki, dus ami tin e pensamentu, talking about sex is not a bad thing. Ja, ja, ja. E ta, e ta un kombersashon mesun kos ku bo ta papia over di biña, bo ta papia di over di lekker etentje, bo ta papia over di bo bo conversation siman pasá di CBD oil. Mi ke men dikon nos no por tin e conversationnan ei? Asina bo ta eduká. A banda di seks bo tin intimidat, tin kona ku ta pasa ku un kurpa di muhé mas grandi ku nan bira, nan no ta papia di dje. You just do not talk about it. Nan ke pasa aden nan so. I siendo ku no mester, nos ta kinan, nos ta un community ku bo actually support bo i guide bo, sostené bo pasa dor di e proseso No shame, no judgment. Awor nan ta bisa, op gegeven moment bo ta, ya, damanan ta bira mas bieu, nan ta pasa den menopausa. Dus hopi ku ta pasa atrobe ku e kurpa di. P'esei nan tin ku rediscover nan mes atrobe. Ok. Esei hopi hende ta pensa, ora ku bo mester nan ta haña kanser, ku nan mester pasa den e tratamentu, bo kurpa, loke bo konosé, no ta meskos mas. Dor esei ami tin e Vitamow ku ta e siña bo eigenlijk rediscover, reconnect ku bo mes. Ok. Dus actually full placer. Tin tin placer ku bo mes. Ta contento ku bo mes. Pasobra hopi hende ora ku bo bisa nan haña kanser òf kualkier malesa nan ta traumá, nan nan no ke wak nan mes, nan no ke mishi nan mes i dor di poko poko siña touch, usa produkto, usa whatever ku tin kiko ta ku tin kinan ku por yuda sin tin bèrgwensa sinti bon. Unda bes bo ta sinti bon bo por komuniká ku bo pareha bis'el ey bo sa mi mi ta seku mi mester un lubrikante. Bo sa papiando tur Pero konta esei no ta komunikashon. manera mi sa pa tin biaha bo ta mi ta kere esei tambe ta e issue di nos kultura ku damn e muher ta seku mi no ta sinti bon. Ey bo Komo sa homber bo ta sinti manera esu algo Jeff fácil Depende nan. te kaso. No Jeff bo Bo sa sa ami bo ta tin manera sorry mi ta mi ta nabia palabra djis kina djis mi share un ko. Den mi practice mi tin hende muhernan ta bisa mi E hende homber den su cayente ta djis coy cualkier cos riba e dressoir. So bo bo no por! E ta drenta den bo area mas vulnerabel. Mi ta bisa e hende muhernan, cana cu bo mesun lubricante. Nos tin lubricante cu ta organico. Loke tin eyfonan, wak wak e ingredientenan. Tin glicerina den, e no por ta den bo curpa. Tin e otro cu nan ta wanta e. Make-up. E ta un tiki difícil pa menshoná. However, e ta unu phthalates. Phthalates? Phthalates, pero e ta un palabra. Falafel mi konosé. Sí, wak, un hende hòmber e no ta drenta den e área mas área mas vulnerabel di dje. E membrananan di un hende muhé den e área nan ta asina tin ku e ta chupa den dos sekondo e ta chupa tur kos. P'esei hopi hende muhé tin yen tin hende muhé nan ta saka líkido for di nan añas. Bisa bo tin ku Dus take care. es di muhé no ta ta squirt, no ta squirt. No, no, esaki ta otro, gewoon likido vocht. Esaki Ah, ta pa un pa e pa e schimmel. ku ah ja ja ja. Schimmel. Sí, pa Bo keda tin hende muhé moist. ku dor i ku kòrda, nos ta tuma tur kos, ma ne Dina bisa, bo ta zuig kalke kos. Dus si bo koi un coconut oil ok fine, pero si bo koi un coconut oil ku tin perfume, lo loke sea, Of un whipped alcohol, cream. whipped cream, Ku tin suku. Great, leuk en aardig allemaal. En Nutella, Pero esei caramel. ta un kick sí. E ta un kick, pero si bo Tin un si consecuencia. tin consecuencia pa nos como muher. Sí, Sí, vooral pesey. bo sa ta nos area mas vulnerabel. Sí. Mi ke men bo por tin your bo Nutella, bo caramel, bo kue bo whipped cream tur cos, pero e ora bo mester zorg cu bo haci limpi y ami no lo sugeri bo penetra cu e productonan ey, because e no ta bay haci a nos como muher nada di placer. Pero nos tin nos tin lubricantenan cu ta smaak tur soort di cos. Dus cu ta organic. Esaki nan ta Dus water based. Sí, pero e kick ta toch bo ta. Sí, pero bo no ta Dale, penetra. No penetra. Lag'e pafó. Lag'e anda Dus buitenkant. pafó di e kurp. Sí, anto esei esei ta loke nos ta bai experimenta kuné, despues ata e hende muhé ta malu, nos sa kiko a pasa kuné. That's the thing that we are doing with ourselves pasobra nos no ta educated. Nos Nos no ta sa. wak porn, nos ta wak loke tin eifonan, kere ku nos por hasié. No Man, te. American Pie, don't do that. No. No, esei no ta basta. Si, ta tin hopi kos ku mi ta wak eifonan ku mi ta bisa damn, si si ami bai para mi kabes asina mi ta mi mi bai un orgasmo, mi ta placer. No, pero gewoon ora bo bo no, mara ami no ta un hende ku ta train, dus mi no ta flexibel. Ja. Bo bai wak, bo bai hisa bo pia, bo pia ta ku kalamber. Bo sa bo mester ta un tiki komodo, p'esei tin ku sinchi ku ta yuda bo. Ja. Dus bo sa ku ora bo ta den e posishon, bo ta un tiki mas ariba, bo no mester bend manera un wiel si bo no ta flexible. Ja. Si tin hopi kosnan ku por yuda nos, asistí nos pa nos ta E bottom line ta placer. Ora bo partner tin placer, abo tin placer. E nos no gym bo ke bai? Bai gym. Pero tin un verschil. That's what we are educating. Ok, loke bo ta wak na televishon esei no ta making love, esei ta gewoon gym. Ja, Tin hende, ja. bo, si bo ke Pero role tin su momentonan tambe, no? Tin Si biaha bo bo ta bai. Si bo ke role play, fantástiko, pero sa e diferencia. Ja. Anto bra, mi tin hende muhénan ku ègt ta tur ora ke kweki. Esei no por, bo mester realisá un momento, ey, tin momento pa kweki, tin momento pa role play, tin momento pa make love. Bo ta den un relationship. Wak, ora bo ta papia di seks òf make love òf e ta un momento hopi íntimo ku un otro persona. E mas importante ta e energia ku e connection ku bo tin ku e persona pa bo tin un mihó flow. Si bo no ta en touch ku bo mesun kurpa, bo no por tin e placer ei, e nivel di placer ei ku ta gewoon sublime, ku bo ta mira wow, e orgasmo ta tarda, e ta keda largo, bo ta disfruta di e otro persona. Ora nos ta papia di sex in general, either ta make love of sex quickie, loke sea ke ta, e por ta hardcore porn tambe, pero bo mester tin placer di bo mes, di bo pareha y hunto. Ja, ja, ja. Si bo no tin esei, bo no ta bai enjoy sex nunca. Dus, e kinan ta unda nos ta duna e oportunidad pa tin e conversationnan cu e e muhernan, hombernan, pareha, ken cu ta, pa nos por yuda nan, pa nan por habri nan mente, pa nan por disfruta. Bo ta papia di rubianonan kinan cu ta, no, pero ami ta macho, ami no ta papia di kore, no, ami sa ki mi ta Of haci. e muhe, e muhe E muhe no tin no, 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 placer. por. E Sí. muhe no tin placer. E, Nan e, ta na puntra e sí. muhe si actually ba bin. Correcto. Sí, sí, sí. P'esei un muhe no semper en semper mester squirt? Like, No, no mester semper squirt. It's, it's definitely algo great, pero e no mester semper squirt. Un muhe, por Squirt ehempel... ku bin no ta mesun kos, toch? No. Ta dos diferente kos. Ta dos diferente kos. Ja. Anto, pero eigenlijk bin si, bo mester bin... Bo mester, wa, un, un advice ku mi ta duna tur, tur hòmber eifonan, make sure ku bo muhé ta bin promé i despues bo ta bai tin mas plaser. Yes. Bo tende Ildomar? Stop e koni. Anto mi ta bisa bo, mi ta garantisa bo un miyon por ciento, si bo make sure ku bo muhé bin promé, bo sex life ta bai ta increibel. Pasobra bo ta ègt dediká e tempu. Muhé mester di mas foreplay, nan mester di mas atenshon pa nan get into the vibe. I pa nan por disfrutá di bo komo hòmber kompletamente, bo mester laga nan tin e plaser tambe, pero promé. Pasobra ki ta pasa? A hòmber ke bin, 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 nan ta he focus, i e muhé no ta bin, e muhé ta frustra, she gets upset. Sí, bo ta haña tambe muhénan ku no por risibí, nan ta duna so. Pasobra asina nan a wòrdu lantá, nan a wòrdu siñá ku bo tin ku duna e hòmber un blowjob. Pero bo mag, e muhénan tin ku ta konsiente ku nan tambe mag risibí. E hòmbernan tambe mag kome bou, Sí, sí, sí. nan tambe mag explore. Pasobra muhé no ta ei bou so. So manera hòmber ta hopi focus. na e vulva of na e vagina. Of na e clitoris solamente. Sí, siendo ku muhé ta enjoy all over the place. E ta manera un bo tin ku wak Pero komo tin un hopi muhé no mapa. ta laga bai, toch? Nan ta manera Sí, pero tens, tiki tens, tiki, tens. tiki tiki. Pasobra P'esei nan bo ta en contact Nan ku no nan sa. kurpa. Mi tin otro pregunta. E kos di mas, of komentario, e kos di Serio, mas Dina, bunita. tu siman bo tin No, no, no. Awe mi ta indulge bo. Disfrute. E kos di mas bunita ta ora un dama bin i keda bin. Ladies first always. Wak. Shout out to you, man. Mi ta, ora un hende muhé pasa e 30 day challenge ku Nadine por ehèmpel, ama a hasié. Pero bo ta den e, bo ta den e 30 day challenge of, of, of? Sí, sí, sí. I mean, no ta, tur luna ta, Of tur luna ta 30 day challenge? Tur luna ta new Tur luna ta pakete. 30 day challenge. Ah, oké, It's a bon. party. E challenge, no? Si mi no hari, mi tin ku wòrdu kuminsá. Oké, oké, oké. Sí, e ora ei, loke bo ta sinti ta bo ta sinti bo mes hopi focused, bo ta bo ta sinti bo mes full un otro hende, bo ta eigenlijk, mi ta sinti manera bo ta hopi, bo ta clear, ke ora bo tin e constantemente bo orgasmo tur dia. Ora bo ta bezig ta stimulando e, e ta mas facil pa bo haña multiple orgasms. Esei ta loke e e e señora aki ta papiando dje, multiple orgasm. Ora ku un hende muhé por bo por si e tin e bou e tren kaba, si e ta morto bo no ta us'é e no por haña multiple orgasms. Pero si bo ta constantemente ta usando masaje E ta keda pidi mas, e ta sinti mas dushi. E ora ei bo por bin, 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 anto hera bo ta bai por bin huntu ku bo pareha. So men ta bisa, mi por yega esei? No, bo tin ku bo tin ku prepará bo hende muhé i e diosa ei mester por prepará su mes tambe. Ke pasobra e ta pasa asina asina. Oke, dus tur esei nos ta, mi ta train hende pa hasi esei. Pa mi hib'é un tiki mas leu. Mi tin otro pregunta, pero no, Sí, sí, va, acaba que saque por mí, gusta. Awor ta pensaba Dina tu trabalho na serio. Sí, sí. Esaki ta mi pasión, no? Esaki ta mi pasión. Sí, sí, sí. Mi ta bibando mi pasión, mi ta ganando plata con mi pasión. Fantástico. Pero cuestión, hende homber na Aruba, lamentablemente e parti spiritual di nan, nan ta ta hopi bashí. P'esei nan ta Pero spiritual as in con? Nan no sa con pa breathe. Nan no sa kiko pa tin den nan mente, nan ta nan ta pensa como riba futbol pa even just pa e last long, pero esei no ta e last long, bo ta disconnect di bo hende muhé tambe. Tin otro maneranan. Anto mi ta teach e hende hòmbernan kon pa hasi el different pa bo last longer. Un hende hòmber no sa ku e por haña orgasmo sin ejakulá. E ta tur hende hòmber ta ejakulá pa Serio? lo, klaro! I tur Eso, mi di, esei si mi ta sa, mi di tur esei hende eso. hòmber Bo tin ta ku bai den e Sí, challenge. sí, bo tin ku bai. kon Awo tin hasi challenge. kon Challenge. Kon bo ta kere despues ku bo kaba ejakulá? Bo ta keda sin forsa? Sí, mi ta kla, mi ta kla. No, Sí. un ta asina mester ta. Asina nan a siña bo, pero asina mester ta, pasobra bo por bai he oras. Rond. Si abo sa kon pa kontrolá e haña bo orgasmo sin ejakulá. Pero bo sta bon ku mi, Connie? Mene. No, esei ta pure flesh. Entonces parti spiritual di bo, bo mester aserká mi pa mi yuda bo kuné. Actually, mi ta kere ku si pasobra. Sí, anto esaki ta loke ta pa hende homber De, sorry, normal. pa mi como de, un hende homber por bin sin bin as in E e por haña vloer. orgasmo sin ejaculá. Pero bo ta sinti mesun ko. Sí. Bo ta Bo ta keda, bin. bo ta Tin keda otro den e forma. orgasmic phase. Bo ta keda ke or, e, e orgasmico, e gevoel orgasmico constant. E no ta keda chikito, anto bai drumi. E forsa ba bai, no tin forsa mas. Bo ta keda ku e forsa, e forsa bo e ta keda den bo, bo ta keda e hòmber. Keda e gorila. Yes, yes. Ok. Anto esei nos ta bezig ta Esei ta un edukando. un mental thing anto. Bo sa kuantu, si, anto bo sa kuantu hende muhé ta pidiendo esei, Jeff? Pasobra e hende hòmber ta bin muchu lihé, e ta disconnected, e ta bai drumi ora ami ami kier mas. Dus esei ta kosnan ku ta kibra matrimonio. Okay, en bes di bo. Ora muhernan bira mas grandi di edat, dus ora nan yega, dus kabe trinta yega kuarenta, den kuarenta normalmente muhernan ta yega den nan pik. En dan nan ta sigui, pasobra sinkuenta, sesenta tambe tin nan pik. Anto normalmente Kon ku nan pik? Dus pik ku nan tin mas gana, nan ta mas kayente. Serio? Si, si. En general si. Mi tin un otro, mi tin un otro komentario ku nan tin hende hòmber, nan ta sinti ku pa usa sex toy ta emasculating pa nan. As in nan no ta sirbi e ora of zo. Y no ta asina. Tende, mi no caba ainda. Y no ta asina, it's just extra fun. Exactly. Esey ta, esey nos ta educando Esey tambe. nan ta yama toys. E ta un Nan no ta yama addition to the room. replacement. Nan ta yama toys. E ta, e ta un addition in fun in the room, in the bedroom. Si. Y nan ta puntra mi. Mi ta bai, mi no ta bai gusta e manera ku mi hende hòmber ta duna mi orgasmo. No, esei no ta bèrdat. Pasobra e toy ta duna bo un gevoel, pero e hende hòmber, si esaki e ta hasi, tambe ta duna bo un gevoel. I bo ta bai, bo ta haña bo orgasmo di tur manera. I bo por us'e huntu ku bo hòmber tambe. Bo por us'e bo so, bo por us'e huntu kuné, bo por bo por dun'e un show. I mean, tin hopi manera. P'esei nan ta heme sex toys. Dus pa pa e hende hòmbernan e foran ku kere ku ora e muhé ta usa un toy e ora nan no ta sirbi mas, no ta bèrdat. E toy ta extra pleasure. Ta mesun kos ku lube, bo nunka por tin sufisiente lube. Muhé por ta bon bon muhá pero esei no ke men ku bo no por usa lube. E lube tambe ta algo e ta add on e pleasure. E toysnan ki ta gewoon addition pleasure. Dus e e pensamentu ei ku ai no si mi muhé tin un toy esei ke mende no mester di mi mas. Si nan ta yama e Bob, battery operated boyfriend bèrdat ora bo ta single tremendo pero esei no ke men ku e ta replace un hòmber. E connection no tin. Connection, e connection bo no tin connection ku e materi e machine. Connection ta ku un hende so bo por tene. Korekto, Si e hende hòmber no no ta ta un machine, ta un walking vibrator, e ora bo tin problema. E ora bo tin problema. Si pero si bo ta si bo por Tune in e parti ei di bo. Fantastico pareha bo ta. Si. Y si bo ta open and willing pa test y try out. Tin cona ta bay bon, tin cona ta bay malo. Bo ta try out y move on to the next. Sex no ta solamente un manera, un focus, ok, e mester bin cla. No. E ta un placer cu bo tin hunto cu bo pareha. Bo mester por hari, pasa pret cu otro. Si, explore, kico bo ta enjoy, kico no. Sí, e ta un ègt un tempu ku bo ta ègt spend ku bo pareha. Parehanan ku tin yu, ku tin bida drùk, nan mester schedule nan sex life tambe, pasobra nan no tin tempu. Muhé ora nan haña yu, nan ta pone tur hende dilanti nan mes. Nan no ta take care di nan mes, nan no ta connect. Nan tin a bisa yu, bo ta get out of tune ku bo kurpa. E ta hopi importante pa bo duna bo kurpa e E atencion, trat'é manera e diosa ke ta. Mas ku bo trat'é manera e diosa ke ta, mas placentero abo ta sinti bo mes, mas confident, anto ora ku bo partner, psh, mind blowing. Sí, pasobra un bia, un bia na Aruba, of ya, na Aruba e ta bai ku un bia ku e matrimonionan kaba, of of ko ko brua ta paso na kas parse e no ta e hòmber no ta haya loke e ta haya, anto Riba kaya si ta haya loke ta haya, esun ke tin riba kaya si ta hasi tur e lokenan ku si e otro ta hasi. E otro banda tambe ta, ku hopi hòmber tambe tin ora nan kasá bira mama, no pero mi no ta hasi esei, esei ta esei ta mi kasá, esei ta mama di mi yu. Pero tin di muhénan ta mane hallo, Pero komo ke mama, asin asin nan ta mane Nan ta mane no no, bo ta mama di mi yu, mi no por hasi kofis ni ku bo pasobra abo ta. Òf ora bo ta na estado, e misconception, ami ta ta like super horny the whole 9 months. Y tin hende ta manera... No, mi ta dale... No, baby... Cabes di baby. Sí, dale cabes. It's education. Bo tin cu worde educa. No, mi tambe ta tin e trepi si, actually. Jesu, mi a di dale mi yus cabes. No. Sí, o sea, bo ta pensa pone. No, no falta knowledge. Mi tabata kier add algo. Bo ta papia algo wor ei, pero a sali for mi cabes. Excitement a sakia for mi cabes. Sigui numa. No, pero oké, ban sigui ku bo sigui en ko, abo ta abo ta e parti di orgasmo. Sí. Dus kiko ta e ora bo bin ska mi, kiko bo ta siña nos? Bo ta siña ku tin mas ku un manera di orgasmo. Aha, pasobra si di hòmber kaba tin dos manera, un, esei ègt mi ke sa, mi ke bai sa. Bo tin ku djis hasi uso di bo free discovery session, ku eigenlijk mi ta mi ta duna tur hende ku ta online, ku no a bin kaba serka mi, bo ta bo ta entitled djis bisa mi ba ba witness ba aha ba wak Soppy Mix i bo ta interesa den e free discovery session, nos ta tin un seshon ku one on one. Mi nos ta papia kiko tur nos ta bai ta riba dje, kiko tur bo kier, kon mi por yuda bo, kon mi por asisti bo. Anto bra djeinan nos ta continue ke coaching. Alright. Sí, ban pa e parti orgasmonan. Sí, orgasmo, muhernan tin djes dos manera pa bin. Y hopi hende no sa. Dus den e Vitamin O e ta un 30 dia challenge, pero no pa direct orgasmo. E ta eigenlijk conecta, conoce bo mes. Dus eigenlijk... Y build up pa e orgasmo. Dus eigenlijk den e 30 dia challenge, no ta tur dia bo ta un... Si bo kier, bruto, bo ta un vibrator constant. Si bo kier, pero... bo por y bo ta willing, perfect. Lo ta fantastico. Pero hopi hende no ta so ver. Pa bo dis tuma e tempo pa bo bisa, ok, awor mi ta dis bay mishi cu mi curpa, unda cu ta, caba ta hopi confronting pa hopi hende. Sí, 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 Dus sí. nos ta build up, dus ey ta 30 dia. Gas si bo kier un tiki mas largo por, dus it's open. Pesey ta tur luna tin un challenge. Tin diferente producto. Mi tin mi personal favor awo cu ta un hands free clitoris vibrator. Bo ta dis ponele riba bo clitoris, bo ta hinkele poco poco. Mi sa si bo ta wak asina. Ga e ta vibrate. E ta keda pega? Si. E no ta kai? E ta hands free, dus bo por bai ku ne trabou den bo den bo panty, bo bo por tin penetrashon, pasobra e ta hands free, e no ta move. Ora e bira muhá e por slip, pero e ta basta wak, e no ta kai. Tin diferente, esaki tambe ta un ku ta bai, e ta keda wantá, bo ta e ta vibrate i bo por haña penetrashon. Dus hopi hende ta lubida of nan ta kere dor ku nan ta hañando sèks dor di penetrashon, nan tin ku bin asina i nan ta lubida riba klitoris. I klitoris ta gewoon si bo por bin dos pa dor di penetrashon i dor di klitorial, bo ta haña manera un mind blowing effect, un combo effect. Asina tin di experiencia. Sí. Bo mester mi ta try, no? No, esei ta importante. Sí, i hopi hende no sa ku bo tin un full un vaginal care, meskos ku bo tin un facial care. Bo sa bo ta manera hopi hende ta bai gym, nan ta bai train, nan ta buska e best coach, nan ta buska e meal plan. Pero nan kurpa mes nan no ta nan no ta kuida òf nan vagina, nan vulva nan no ta kuida. Ja, ja. P'esei nos tin esaki. Bo tin ful un produkto di Rosebud. E ta bin esaki ta e travel kit, pero bo por haña nan individual. Bo ta hañ'é ku su wipes pa pa e holó. Tin hende tin ta sinti inkomodo ku e holó, dus esaki bo ta dis Pas'é, freshen up, ya bo ta bo mes ta sinti dushi. Limpi, ya. Aha. Tin e Honor, esaki ta un moisturizer pa bo vagina, pasobra dor di edat bo kurpa ta ka bo kuero ta seka. Bo por hunta krema na bo kurpa, pero hopi hende ta lubida ku e bou tambe ta seka. Bo sa kiko, Nadine? Bo bo sa kiko mama ku mi e siman kinan? Mi tin hendenan ku ta hoben, dor ku nan no ta usa nan muskulo pelviko, nan ta hari, nan ta pishi. Anto nan ta bisa mi e bounan nan pente ta keda hole orina. Anto eri nan mi ta bende nan e honor bal mi time pasobra bo kier no ora bo ta hende grandi so pero ora bo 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 mester asistencia bo kier pa hole dushi constant fresco constant esey ta yuda bo. Si. Tambe nos tin e ta bin ku un rose smooth cream pa ora bo feita pa bo no haya rose bumps. Esei tambe hopi hende no sa. Esei tambe ta un bon ora despues di sexy bo bo ta un tiki rough, esaki tambe ta un nice soothing balm ku e ta e ta Kalm'é un e ta tiki. kalm'é un tiki. Esei Kite tambe ta kayente. Si, kite kayente, si. So tin bia ta keda su doló, e ta e ta hincha, ga whatever ku bo pasa nan ta ta pika. I e produktonan tur ta traha orgániko, nan ta traha foral ku rose rosa, Rosa. ku ta un produkto ku ta si herbal i e ta e ta nice. E ta hole dushi, a bia bo ta hole, e ta not used samples. Ah, sera, sera, sera. Esei bo por hole. E ta sera. Esei ta e moisturizer. I bo tin esa, esaki ku ta e. Bo lo mene powder. Puiru, pero ku bo por kome. Korekto. Ah, esei bo por kome? Si, bo por kome. Si, ta natural. Bo por, e muher por hunte, anto e gai por bai dive in. Have fun. Yeah, yeah, okay. Si, I anto nos tin esei, that's the. E arousal cream, ora bo no tin muchu gana, bo ta pone un tiki na bo Points nan. Ando por ta e gana? Si. Si, e ta, e ta. Peki sta manera un. Enhance, e ta manera un, e tin. E ta un enhancement. E ta un arousal gel. Bo no ta haña gana. Loke e ta duna bo ta, bo ta hunt'é, ora bo bai masaje, e ta react, laga react mas lihé. E no ta pone, anto bo ta, uh, gana. No, so, e hende ta kumpr'é. Sell out di bia we. Bo ta pone ku ora bo sa ke nan ta orgániko. E kosnan ku ta pika, ku ta hincha, ku eseinan tin kímiko aden. Tene hopi bon kuenta ki bo ta kumpra. Esaki nan ta orgániko. Mester duna bo kurpa chèns. Anto loke kon su kon e ta aktiv'é ta bo ta masaje. Ora bo masaje bo ta ripara bo ta haña bo orgasmo mas lihé ku normal. That's all. Anto hende ku vooral hendenan ku ta menopause ta yuda nan fantástiko. Esa e rose E arousal e arousal jelly. Okay. Dus esaki ta travel size, dus esaki ta chikitu i bo no ta usa hopi, ta un tiki. Pero bo ta hañ'é mas grandi individual. Ya. Tambe nos tin. Bon, e ko blanco grandi, so. Oh, sí, esaki ta e robot. Un E ta un robot Star super Trek. grandi, pero e ta super flexible. Ok. E ta un suction, e ta sucks. E ta Pe clitoris, sí. Sí, pa cli Mi no sa con pa sinti e tur ora, paso. Ah, dus e ta bai den, dus e ta bai Sí, riba e esaki ta e pa bo clit, e ta G-spot, keda. sí. E ta drenta asina. Bo mi mi ta un tiki pretá, dus. Sí. Ey, Pero esaki ta. Un pregunta, wena, bo ta bin un ko, wene, asina un ko grandi kas, anto bo mester, bo hòmber no ta wene dje grandi geschapen, e ta sinti e wene. No, kòrda, e ta un toy, no? E ta Sí, un pero toy tòg, hunga. asina un, bo ta wene, damn, Pero tin, no, kónchale, pasobra ta tin Bo di sa, bai, no? no, e Bo sa. hòmber mes ta bai kumpra e grandi p'e, because it's, it's a fun pleasure. Es, Ta bo, leuk. bo sa kiko? Si un hende muhé sa ke tin e diosa einan, ke tin e pelvic muscles bon heton, ni kua size e hòmber ta, e ta bai por primié. Esei ta number one. Ora nan puntra mi den suaré, size matter? No, education matter. And on both sides. Pasobra si e hòmber tin e chikito, e por duna un mihó trabou si e sa tur e puntonan, e por laga bo bini diesdos punto. Pero esun ku tin e bon diki grandi, Si e no sa su puntonan, bo no, bo no ègt bin. Si bo, e no a posishoná su mes bon, pasobra si paden ta, bo mester posishoná bo mes bon pa bo bin di paden. Dus tin hende no, no por bin di paden. Anto si e hòmber ku tin e grandi. Dus un hende muhé ta bin di paden i di pafó. Korekto. Tin diesdos punto, dus. Pero unda e diesdos puntonan ta? Laga mi splika bo. No, no, basta, sorry. Take notes. Oké, Sí, sí. oké. Manda mi WhatsApp tambe despues. Nos tin. Tin e workshop special p'esei. Sí, sí, nos tin un online course e yama Orgasm Experience ku ta laga bo experience tur e placer einan. Bo ta hay un pakete na kas ku tur bo toolsnan ku bo mester, bo por hasi huntu ku bo pareha tambe. E ta un momento pa explore. E puntonan pafó ta bo clitoris, bo bo uritra, esei ta bo pee hole. Paden bo ta haña G-spot, bo tin na konta? Bo G-spot. Sí, mi tin dos, no? Dos? Tres. Bo hay tres kaba? Aha. Yo su hom de lep Bo di, tambe. bo di uno, dos, i ki den di uno. Tres. Stenchi. Ok, E G, aha. e G-spot. Anto un tiki mas ariba bo tin e A-spot, e anterior ta paden. fornix, ku ta promé ke cervix. Esei ta ora bo sinta riba e e pareha, anto ora bo posishoná un manera, bo mayoria hende muhé riba e pareha ta sinti esei. Bo tin e cervix orgasm, tin un area ora bo no ta suficiente aroused, e ta haci dolor ora bo ta paden. Ora bo ta full aroused, anto e ora bo ta activa esey, esey ta e cervix. E P-spot ta tras di e cervix, esey ta esun cu si bo tin bo musculo pelvico toned, esey ta e cul de sac, esey ta un, e tin un saco di awa, e no ta squirting, y awa ey no ta pishi. Si bo múskulo pélviko ta toned i bo por usa e mula banda ku nos ta siña durante e pa usa bo yoni egg, bo por laga e e ta habri, e penis ta drenta den i e ta tene. Anto ora e tene manera kachó, manera kachó ta pega, e ta pega, e ta pega. Anto ora bo muhé ta haña orgasmo hopi dushi, anto ta saka hopi awa. Esei ta e P-spot. Anal, ki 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 number nos tin? Kuater. Esa, nos ta nos ta bai Anal. riba sinku kaba si. Nos tin nipple. Dus hende por, un muhé por bin na anal tambe? Claro, hende homber tambe. Su prostate, aha. Prostate, aha. Claro. Si nan ta open. Es- e- e- Esei in Aruba, esei ta hopi, ai mi a stima menen tiki menen. Si, pasobra e G-spot di hende homber. Prostate e G-spot di, mi ta Dus siña bo tur tin hende que muhé. trae. Si bo a haña un orgasmo ku bo G-spot, kon bo ta splika bo pareha kiko ta sinti ta esei e mesun gevoel ku abo ta sinti den bo G-spot e hòmber lo sinti na su prostate. Dus un hòmber ora e bin no e e e e e e koko bo ta arouse via bo anus ta otro ku e bin normal. Sí. Yes Dus sir. eigenlijk e hòmber tin E ta tres otro ku e bin. Sí. Esun ku no ta ku vocht ku bo a bisa Aha, ora ei. sí, ta Esun ejaculation. aha ejaculation Sí, i ejaculation, e anal. Sí. Ok. Pero, eh, juist. Bueno, han bobin ta via kissing tambe. Sí. Via ki- All oh, no, maar experience. Serio? Si bo ta suficientemente Bo tin aroused, aroused. anto bo bo ta echt den e moment, bo ta gewoon bij voelen je, esei ta total body control, bo por bin djis pa sunchi, muher Bo tambe. tin ku kòrda mira ora bo tabata yong, ku bo kurpa E ta promé mira out of biaha. control, ga manera bo wak un hende, ga. Bam, si, kar hesu, dal un sushi, Esei ta hopi hende. Meri safety check. Si, esei ta e konan ku hende ta lubida. Si, si, Pa bo si. tin ku bai bek. Pasobra ta eigenlijk konan ku bo Esei no ta algu ku ora bo ta yong so bo tin ni. No, hendenan ta lubida ku bo tin ku rediscover. Disconnect, nan ta disconnect ku nan mes. Te nan, bo sa manera ora ku nan bin papia banda di bo orea bo ta haña manera, bo sa e rel ta pasa for den bo kurpa. Si, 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 si. Esei. Dus e ta eigenlijk un discovery session bo tin ku hasi ku bo mes, explore. Bo tin ku Spelen de konosé reis bo bo tin puntonan. pareha. Si bo no konosé bo puntonan pa hòmber i muhé, ya. Pero e parti in, e no ta sinti mene denigrerend pa un hòmber, mene. No, dikon? It's all about Ya, mi sa, mi education. met sinti mene. It's all about education. Education. Sma. E no ta nada malo. Pasobra e e e society ta label Pero ku trek mi. si un hòmber ta haña un dede den su sanka e ora e ta gay. Nope. No ta bèrdat. Bo ta djis disfrutá atrobe bo ta bai bèk den e connection di e whole intimacy bo ta disfrutá di esei. Bo si bo ta bo ta open p'e i bo enjoy e no ta si bo ménos hòmber pasobra bo ta keda mesun No. hòmber. Ta djis I bo ta sinti bon. I bo tin un mihó connection ku bo pareha e ora. Pasobra bo ta willing pa ta open pa explore, pa disfruta, pa yega na un ecstasy level ku ta mas ariba ku esun ku bo tin kaba. Ami ami ta bisa tur hende muhé, si bo pareha ta bisa bo ku e no tin miedu òf e ta un tiki no, no pusha. Pero mi ta kere si e hende hòmbernan nos mester ta mas habrí. Pasobra si mi ta bisa bo e ta, kiko ta pasa na dòkter ora bo tin problema ku prostate? Bo sa, Jeff? Actually, bo sa, bo debe konta, ami debe ta hopi honest. Un biaha mi ambei. Anto, op een gegeven moment, e kooi echt, na na mi un crème promé, pero pasobra bo mester, mi mi no mi no tabata kier e dede. Mi di, no, mi no kier e, bo mester play duru, no. Pero op een gegeven moment, asina un siman, mi me bai na e dokter, ma ba mi kashon, mi di ku tene ki dokter, fix e koki pasobra mi tabata na we, gewoon, e tabata increíbel. Pasobra Anto, ese. e e e dokter a yega, tip tip, manda e konta, mi ta kòrda el a bisa mi, bo ta wak, bo ta sinti un prostate, ma bo bisa tene ki puru pasobra mi a bai flou di e doló ku mi tabata tin, pero the next day. Suddenly, what? Ma gewoon keda kla, like e e e Se ta duna sufrimiento por nada. E ambei gewoon, era gewoon rr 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 rr. Anto E ta massage, e ta duna bo pasobra ora ku bo tin problema ku bo prostate, ora bo tin problema ku bo prostate, e ta duna bo antibiotica i e ta hinke der i e ta massage. Dus ami ta ami ta teach mi mi women. Pero ta primie? Nan ta massage. Massage. E ta e ta un tiki duro, e no ta un massage di Soft kitten, bo sa manera fini, manera ku miedo. Kora, muher bai flow, dat ta sina doló, dat ta increíbel. Pero ami ta siña mi hende muhernan massage, bo hende hòmber su prostate, si e kier, paden òf pafó, pasobra bo ta yud'é, bo ta mantené e prostate bon. Esei ta un. Esei ta un prostate Prostate massage tool. E ta duro, no? Dus si bo pone, e no ta. Koe ta pone sa, e ta gusta pone. Si o no? No, Pero manera Dina bisa wori, no? E no necesariamente bo tin cu hacié paden, e massage bo por hacié pafó tambe. E cuero cu tin memey di e anus cu e balanan, e cuero memey, di muher tambe tine, e ba einan tambe bo por maser e homber. Bo ta yega na su prostat tambe. Pero e bo no ta maser e manera un manera caricia, bo tin cu really primié. Bo tin cu riba di primi e parti ei ariba pa bo por maser e prostate. I mi ta bisa nan cu un knuckle. Bo ta maser e prostate asina. Si bo bai mishele, carici'e lif lif, bo no haci nada. Ta mas mas mero un musca cu ta stroba. Esei ta echt un co, mi no sa, pero pa e macho cultura cu nos ta den, e ta mene. Si bo si bo maser entre bo anus cu bo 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 genitalia. Bo bala? Aha. Bo no ta bai sinti bo ta ta kibra e macho di bo homber. Pasobra era bo no ta hinka dede den I e no ta un koko bo ta konta tur bo brothernan, ey mi hasi esaki. Of bo ta bisa hello bo sa ke bo ta perdiendo. Ne bali ku ey bo tin ku bai kas un rato ho pasobra bo mesa. Si, bo tin ku ta super confident, enjoy bo sigur bo basta. Djis pasobra bo hasié no ke men ku bo ta menos homber. Bo disfruta di dje, e ta great pasobra bo ta habri mas ku bo pareha tambe. E ta un experiencia ku pretty mind blowing. Yep. Muy hopi. Hopi informacion, pa keda keto, Jeff. No, si, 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 si. Mi ta bisa gracia, mi ta echt comfortable ke esei si, pero. That's fine. No, well, E no ta Mi no sa mas. si ta un, It's un. okay. It's okay, i bo no tin ku sinti bo mes. Obligado. It's all about education. Ora bo ta ready, bo ta bai hasi Try hunto it. ku bo pareha, pero si bo no ta ready, don't do it. E ta mesun However, kos ku muhé ku anal. No tur muhé ta sinti nan mes komfortabel ku anal tampoko. Anto pa un hòmber yo ta sinti manera Awel, pa muhé tambe ta mesun kos ku e prostate pa pa nos, pa hòmber. Mesun kos ku anal pa boso. Sí, so bo sinti bo macha. Sí, bo ta sinti bo diosa. Sí, sí, e doño. Pasobra hopi hende ta bisa, hopi hende ta bisa, ai mi muhé no ta tuma inisiativa, no ta hasi nada ku mi. Pero si bo ta stop e den tur kos, e no por hasi esaki, e no por hasi esaya, pasobra e ta kibra bo hòmber. Op un gegeven moment bo muhé ta keda drumi, drumi mene popchi. Bo ta, bo mes, bo mester laga bo hende muhé explore, ma e ta laga bo explore. Anto esei tambe ta un education ku nos ta sakando afora. Bo hende muhé tambe mester por explore. Si bo stop e kada biaha, bo a kibr'é. No tin boundaries ora nos ta papia di sèks. Vooral si bo tin un pareha hopi tempu, op un gegeven moment ta bira monotoon, rutina, anto bo kier hasi kos diferente. Muhé su kurpa ta kambia, hòmber su kurpa ta kambia, bo gustonan ta kambia. Dus, komo pareha bo mester por tuma e oportunidat di explore huntu, di purba konan nobo. Djis pasobra bo hasi algu i bo no gust'é, ok, wèl, nos a purb'é. Great. Por ta bo a gust'é juist, anto hera bo tin algu nobo pa add on. E toysnan ta mesun kos. Hopi hende bisa, mm, toys mi no mester, si ami no por, mi no mester di un toy. No, kòrda, kalke toy bo trese den kamber no ta, komo bisa, no ta baha e balor di e hòmber òf di e muhé. E ta gewoon hasi e plaser ku bos tin huntu mas great. E ta deep, e ta deep. Mentalmente bo sta hopi bon kla p'e kos ki si. Baby steps, baby steps. Si, si, si. I, i mene, boso mene ta sinti si ku mene, vooral mene, boso, mene pa siman, boso tin hopi cursusnan kaba ta bezig ta duna, ta birando mas, hende kumsa papia mas. Bos, bos sa. Bo sa, op een gegeven moment e ta mond a mond mas tantu tambe, toch? No, no, no. No ta mond a mond. Nos ta hasi hopi marketing riba Instagram, nos ta riba. Instagram nos nos ta tur ta bay mention nos number so nos ta nos ta tres diferente pero ta haciendo casi mescos y nos ta supporting otro. Bo Tin ta un hay mail, tin un mail sexenist tambe, mene un hende Ainda no. No. pa homber. Nos bo por ta prome. Wardando bo. Yega no. Join us. Mag join. No, ainda nos no tin un, pero lo ta leuk pa nos tin un hende homber cu ta yuda educa e hende hombernan, pasobra nan ta bashi. Ja. Y nan ta pure flesh. Dus y, y nan ta sufri tambe. Sí. Bueno, nos, mi Facebook ta SSA Coach, mi Instagram ta SSA Coach Aruba, mi numero di telefon pa WhatsApp ta 592 1510. Bo ke bisa di bo, Chantal? Ami ta yonilove underscore Aruba na Instagram. Se, anto mi email ta yonilovearuba@gmail.com. Aha. Dus esei ta di mi. For, vooral de Christus, Nadine? Di mi ta Munay Aruba, riba Facebook, Instagram, LinkedIn, tur kaminda Munay Aruba. Ok. Mi tin un un hende a manda mi un private message bisa mi over di e in e 30 days challenge e ke sa ku por ke mi hasi kuné. Gewoon kuminsá toch? Sí. Kuminsá. No, no, e ta mi ta bay mand'é konta pasobra Nadine tin un manera hopi bunita kon e ta laga abo rous. Un hende muhé no ta manera un hende hòmber. Un hende hòmber ta dispone su man i nan, ya, el a, el a, un hende muhé ta different. E tin ku tene su tempu, e mester duna su mes amor. Nos ta otro creatures i nos mester ser rekonosí ku nos mes kurpa. I e manera ku Nadine ta hasi el ta hopi bunita. Dus así ku bo, komo se eigenlijk? Bo ta mene, bo ta bisa mene, bo ta siña e hende mene, oké, bo sa sende un bela, bo sa ku bo Tiki so, tiki, tiki tiki, prepará, pasobra mene hopi hende. oló, kiko. Esei ta yuda, pero hopi hende ta. Dus ora ku bo ta bezig, bo ta bisa oke mi ta kla ku e challenge, bo ta haña un porta ta sera. Bo ta haña un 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 creencia ku bo ta manera, ai tòg no. Ga tiki tiki bo tin ku manera kuminsá habri e portanan, bo sa manera habri e bentana, wak oke esaki ta un kos di ántes ku nan ta bisa mi, ah no mishi nan, pasobra hopi hende no ta mishi. Dus bo sa bo tin ku kuminsá tiki tiki, no ta un kos ku p'esei e ta 30 dia. Pasobra mi no por bisa bo. Ok, si por tur dia tin orgasmo, fine. Pero ami mes ainda mi ta ripará ku tin biaha mi ta tende mi mama ta bisa mi, Bo no mag, bo no mag hasi esei. Òf bo sa, sera bo pia. No ke hak. Dus bo sa, bo tin e papiamentu den bo kabesa ku bo tin ku kuminsá, ok, lag'é un banda. Ban konsentrá, ban focus. Nga, e no ta un kos ku bo ta bisa, ok, awe mi a hasié, mañan e no ta bin bèk. Dus e ta un daily work. Asina bo ta hasi te ora ku Pa 30 dia sigur, sigur bo ta tin orgasmo. Al menos un den tur e 30 dia ni. Asina bo ta build up. Netjes. Mi tin un hende a manda, a manda mi private. Man, si, si. Kiko ta un, un discovery session? E ta un momento ku bo ta sinta one on one ku mi, ami ku bo so. Anto bra, door ku op trust basis, bo ta bai share ku mi e bashinan of e experience nan ku bo kier sinti. Anto ami ta mus ami ta bai splika bo si either un workshop mi por laga bo yega einan of via di un di e sexinistanan of via mi coaching of via do do un otro coach. Oké? Dina un pregunta, no? Hende ora nan binse ka bo, por ya nan hasi e stap ei kaba. Dus na na contact Dina of nan contact bo binse ka bo, pero Bo stripra ora un hende ta ta tense ku e ke papia pero e no ke papia e ke e ke kon kon bo sa kibra bariera ei? Pasobra mi ta sigur ku hopi hende lo ke ta ta manera ok I got ears for it mi ke bai hasié pero sa kon kiko kon mi ta. Ami tin diferente manera nan ta mi tin hende muhernan ta bin kuater bia suarei prome ku nan bin un free discovery session kuater bia. Nan ta bisa tur di nan ta otro, pero nan no ta tin e kurashi. Mi ta tin hende muhé ta bin dos bia sinta se kaminda. E un bia ta bin sinta free discovery session keda ketu di skucha. E di dos bia ku nan bin, ok, mi ta kla awo. Mi mi ta laga kada hende, kada hende tin su proseso, nos tur ta otro. Mi tin ku allow, ok. O ta tin un biaha mi ta tin un pareha ku mi ta sinti e hende muhé no ta papia. Anto e rema puntr'é, bo ta sinti bo mes uncomfortable? Lo bo papia mas ku mi si e meneer no t'ei. Su partner. Aha. Ja. Anto bo sinti e hòm, e meneer ta lo papia, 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 pero e hende muhé no ta papia, pero e hende muhé tabata den su arei. Dus tin un pakiko e hende muhé a trese e hende hòmber. Dus tur esei mi ta sinti, pero it's, mi tin ku allow pasobra mi ta un coach, mi no ta un sikiatra, nos no ta un, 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 un Terapista. terapista, nos no ta, nos ta coaches, anto bra loke mi por bisa ora mi wak tipo e kosnan, Bo sa schat, bo ta bayendo un psicoloog. E e area ei ami no ta mi tereno. Ami ta kere bo mester bai un terapista. Mi ta duna e e durante e discovery session ta esei ta loke mi ta duna. Ok, dus nos ta discover. Loke mi por handle, mi ta handle y loke mi no por handle mi tin cu bisa bo that's the way. Tin un mi tin un otro, mi tin un cliente cu e ta haña dolor di cabes ora e haña orgasmo. Así tambe ta posibel? Si bo ta high blood pressure, bo tin ku bai dokter. Bo tin ku bai, bo tin ku bai maneh'é. Bo mester relax mas. P'esei mi ta usa hopi meditation tambe durante mi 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 sessionnan. Un hende muhé òf hende hòmber tambe mester por relax. Mester por baha e heart rate nan. Ya. Natural. No tur ora bai koe un kímiko, bai koe un medicine, bo mester por bah'é. Ya. Hopi hende ta bai hopi fácil na na pildo, na remedi siendo ku tin hopi kos natural. Ya. Dus si bo wak bon mira mi nomber Munay Aruba ta bin di e e lenguahe di Peru e Quechua di Peru ku ke men unconditional love. E ta un amor ku eigenlijk bo tin ku duna bo mes. Pasobra hopi hende ta bisa ay mi ta stima mi yu incondicionalmente. Pero tin un kondishon, bo ta mama òf mayor di e mucha. Ja. E yu mesun kos. Pero si bo wak e ban bisa den un voorbeeld den un bestia òf den un kachó, bo ta zundr'é, e ta bai, djis un rato e ta bin bèk manera nada no pasa. Korekto. E e amor ei bo tin bo mester tin ku bo mes. Nga pa bo tin esei bo tin ku traha riba dje. Pasobra no ta un kos ku nos a lanta kuné, nos a wòrdu eduká ku bo tin ku hasi esei pa haña esei, bo tin ku hasi esaki, bo tin ku duna pa bo haña, bo tin ku traha pa bo ko. Siendo ku bo bo mes por hasié, bo no mester di otro hende. Awor pero un pregunta, pasobra awor a bisa nos dos aña pasá bo a pasa un situashon festoso ku bo a pèrdè connection. Sí. Mi ta sigur ku tin hopi hende eifonan ku por ta pas di mesun situashon òf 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 gewoon a bira di edat i a bira a bira huisvrouw, ami no sa, gewoon. Sí. Anto kon nan por hasi e stap? Kiko aba hasi ku bo di ey awor si ta basta mi tin ku. Mi a bai. Bo a bai un psicoloog of bai un No, mi a hasi hopi kos. Meditashon ta un di nan. Mi a bai Peru, mi a bai hasi ful un koi shamanismo. Dus mi ta ful konektá ku elementonan, ku tera, ku bo sa energia. I den e proseso, dus den e 30 day challenge tambe bo ta bai haña meditashon, konekshon, tap, EFT tapping. Pa pa desblok whatever ku ta blokea bo. Nos tin bailamento, have fun, so hopi hende ta lubida of manera den mi kaso mi no sa unda pa bai pa baila. Dus bo sa bo tin bo sa hopi lugar ku ami konosé a sera. Dus bo tin yu ta traha mi kas traha mi kas. Dus bo sa bo tin ku have fun bek ku bo kurpa, drenta den bo kurpa, enjoy, dis baila. Baila manera hende ta wou, manera nan ta bisa, like dance the, like nobody's care. Ja. Asina, dis enjoy bo bida y enjoy bo mes. Ja. Tin placer. Bo sa, awor kida mi ta wòrdu reminded dor di e meneer ku ta hasi nos marketing pa nos. Nos tin nos retreat ku ta dia ocho te ku diesdos di aprel. E ta un pa saka e diosa, pa haña e diosa den bo. E ta un kuater dia retreat di hende muhé so. Bo por bai durante, hunga durante e dia i bai drumi na bo kas anochi. Si bo ta willing pa bo kier saka e diosa ei fo'i bo, bo kier saka e muhé einan fo'i bo, bo ke sintiele, yama mi. Anto mi ta duna bo informashon. Na ki number? Mi a puse un bia mas. 592 15 dies. Alright. Mi no sa si bo sin algu trese mas, pasobra nos a bai kinan un un ora i media pasa manera vrap, sin sin nada, sin sin den un ratu i ora. Sin kabe drinks. Sin kabe drinks. Bon, mi sa kaba di mi, djis ku shuma si, pasobra. Ma tende ku nos a papia di G-spot awor. Nan mi naba un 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 di mi G-spot bunitanan. Hesu, kidao, e koe zona straño. Wak ta hasi. Wak ta mane un dede. Kinan ta bai clitoris, kinan ta bai G-spot. Sa ki ta bai den e den e vagina. Ya? Tur hende kere manera totalmente flabbergasted cu e Actually si. Si, esey ta esey ta e Cadillac Si, esey ta mi mi artista mas popular, un di nan si. Nice. Ander, quieres ver? Bo mag touch, no? Sin miedo. No ta morde. I e materialnan ku nos tin tambe ta hopi Sí, nan bon, sinti, no? nan sinti, nan ta Sí. sinti Douche, nan ta, Sí, nan ta mene- soft. Korekto. Manera esaki mes, mi no a charge, dus helaas mi no por sende. Pero e ta Bon usando. suction. No, no, no. Nan ta testers, nan ta testers. Sa ke ta No, tester. si, si bon di nan, si nan keda pará, nan ta ba, bateria ta baha, no? Sí, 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 sí. E ta suck, dus Aha. e ta, e ta vibrate e clitoris. Bo tin esaki ku ta bai pa e G-spot, ku akinan si bo wak e tin manera un bump, ku esaki ta keda hala. E por hala diferente manera, dus e ta ègt manera un dede ku ta keda asina, asina, asina. Dus diferente speed. I e ta hopi flexible, dus bo por pone, bo por usa un so, bo por usa esaki so, bo por hink'é, bo por pas'é furon di bo kurpa. E ta algo multi-use. Alright. I e ta every, como e size, one size fits all. E ta, e ta bendable, si bo tin algo grandi, algo chikito, e ta flexible. Dus sin miedo bo por, e no ta Hasi bo kibra. ko, hasi bo ko. Si. I e bon di nan ta ku nan ta I charge. tur ta di e mesun brand, right? No, esei ta. E mesun enticement. Sí, de enticement, sí, sí, sí. sí. Pero ta un otro marca, cu tambe ta un di e the best of the best, e topnan. E Lora Sí. di Carlo, e ta e ta italiano. Bon, Tin Gabriel. hopi producto out there, masha hopi mes, di todo. Pero e cos di e sex product toys nan ta cu nan no tin ley, nan no tin FDA approval, dus calke cu nan por traha, usa, it doesn't matter. Nan ta usa fuel di bateria, nan ta usa Oven cleaner. oven cleaner, Yeah, con nan yeah. ey, Cu por anto traha habon. si, tur e Zij con ta tin e e E lubricante nan. lubricante nan. lubricante nan, Anto si. den e e materialnan aki Materialnan tambe. tambe, si. Wak, tin Sa ke ta material. kiko, sorry? Esaki ta Un suction cup. Suction cup for the clitoris. E p'e nipple tambe. E p'e E ta nipple echt tambe, tu si. caminda. Si, e ta tremendo. E ta, e ta bati in that sense. Dus e ta, koi, ti koe no ke sende, e no ta charge? Claro, mester ta en charge, no sende pa bo. E ta Bueno, chupa. ke ta Dus bon ora usa, ku bon bo ta usa. kansa, ku bo, bo, bo ke ayuda, bo ta Si, wak. chupa un caminda, pone si otro caminda. Pone bo dede den. E ta chupa. Si, Alright. si sa ke ta un clitoris stimulator, bo por us'é pa bo nipple, bo por us'é pa clitoris. Kòrda, clitoris ta un fun funccion so e tin, puro placer, nada mas. P'esei su e clitoris ta ei. Dus, si bo stimul'é i bo disfrutá di dje mas, bo por disfrutá di di e tur e toysnan bo pareha. Si bo konosé, Si. esaki ta eigenlijk e clitoris. Esaki ta un un tiki extra grandi, pero esaki ta manera e weso ku tin den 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 bo Abou, aha, kurpa. Si. korekto. Dus si bo a bon ta kinan so bo ta stimulá, pero tur kinan kinan tur ta sinti. Dus si bo pone e e e produktonan pafó, nan tambe ta sinti. Ja, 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 Bo ta ja. sinti, muhé ta sinti dushi hopi kaminda. E ta hari so. Mi ta kere pa discover mi hopi bon Ai, gaba si. si, pasobra Mi ta still discovering. Eh? Esey ta bunitesa di e trabou aki ku nos ta hasi, dus nos ta explore, nos tambe ta siña pasobra nos mester por expresa y duna informacion. Correcto. Dus bo tin ku test bo toysnan tambe pa bo, ah no esaki no ta pa mi pero awe mi sa ki e placer ta di unda ta sali of esaki si mi gusta, mane e e clitoris stimulator ey psh pf pf. E ta experience, tur cosa loke nos tin ta experiencia Tur cosa y ta hopi bo ta bon. share. Ja. Alright. Sí. Mi no sa si bo tin algu interes dilanti ainda pasobra no sa, ami ta on pa tur kos pero e koki ta hopi interesante. Mi ta sigur interesante pa sa e loke Dina a bisa ei di e kuenta di e hòmber por bin sin bin. E koki si nunka mi No, no, ta bin Sin sin ejaculate. E ta haña orgasmo Sin sin ejaculá. E por haña su orgasmo sin ejaculá. Bo mester tin kondishon pa e koki? No, bo mester tin training, bo mester por breathe, bo mester sa, bo mester traine. Bo mester conoce bo mes, bo mester ta en contacto cu bo mes. Awor ki nan, esun cu no por hacié, of cu ta bin pa, pa ca, mas lihé. Eerlijk, pasobra ami, ami, no, ami. E ta perdiendo forsa, Of nunca cabey mi ta no sa. cay, ta bira bieu lihé. Awor bay sali cu. Esta Wak, wak e, e hendenan, e hendenan cu ta, cu ta practica esaki, cu ta e otro banda di mundo, nan ta keda mas yong, nan cabey nan ta cay. E, e Sa bisa sei. Nan no tin wrinkles. Ora kere kere tira mi beurt, tira. E ta tira flecha dje. E ta berdad. Ja, ja, ja. Dus i una bes abo, por ser abo no hay chance, pero por ser bo ke siña bo sobrino, bo yu, whatever, bo ke siña bo, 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 yo si bo tin e informacion bo por siña nan. Nan si ta kere ku kabei. Sè, por ta Zonder mitad mas ta tanto. E ta mas pa bo haña e educacion pa bo por share e knowledge. Ja. Pasobra tur cos ta pa bo sigui comparti. Si, si, si. No, no, ta hopi interesante. Actually si. Ya, mi no sa si bos tin last words, bos tin algo bisa. Mi sa ku bos tin tin Valentine's Day, bos tin specials pa Valentine's Day ainda ku hende por ko. I si hende ke soiree, nan por contact. Nos tur. Nos tur. Nos tur. Na, ya, un di nos. Anto ora si bo kier boek un di nos tambe bo tin ku bisa tambe. Nos e itemsnan ku bo kuminsá bisa e tresnan aki, esaki, esaki, anto ora e e box di mask ku Sea bo ta haya si bo ta e Komo host. Komo hostess bo yama a nos bisa nos mi kier organisá un soiree en ku tin den stock bo mag di kis. Ah, un di den tres bo bai? Aha, un bo ta haya, ok. Anto mi tin hostess ku ta hasi, el a hasi su di dos bia kaba, el a haña esaki i el a haña esaki, e box. I nos ta Awor ta preparando pa haciendo, di tres ku aha, nan. ta preparando pa su di tres, pasobra asina ta un bon manera tambe pa haña Bo bo produktonan. kosnan. Mi tin un dos grupo di hende muhé ku na nan a disidí hasi ta hostess kada un. Anto bra nan ta bai, por ehèmpel, Chantal ta den e grupo, nos tres ta den e grupo, nos kuater ta den e grupo. Chantal ta hasi un dia na su kas, el a haña un, el a haña esaki. Ami ta hasi di dos, ami a haña esaki. Nadine a hasi di tres, el a haña esaki. Tur e kren a yuda pa kada un haña un Un toy. product. Ja, ja. That is nice. Sí. Pasobra nan no ta barata. Ja. E ta Pero- un investment. Sí. Sorry, bo tin ku wak e manera ku meskos tin hende muhé por kumpra un tas di Louis Vuitton of un tas, un sapato di doshen, treshen florin, bo por kumpra un toy tambe. Ah, Di ok, bon pero so Louis calidad. Vuitton ta basta. Sí. Sí, porque ki, esaki, esaki ta un toy, Aha. bo, e ta 500 florin p'e, no? Ku un aña garantia. Esaki Ja. ta un leilo. Esaki tambe no ta barata, pero e ta No. un investment. E ta, nos ta siñando ku a, abo ta kumpra kualke sapato? Ami? Bon, mi sa kumpra sapato mi, otro bia ta kets mi ta kumpra. Ok, Pero bo bo ta ta kumpra kumpra kualke kualke kets? No, ku mi ta kore ku neos tantu. Juist. No tin marka nan ku mi ta Juist. Bo ta kumpra. kumpra un di djes florin? Bon, Not awe di, bo easily. ta di djes florin ta poko, Not dus. easily. Si, si. Ok, mes nos ta edukando hende muhé ku e área akinan bo no por kumpra nada ku ta djes dòler. I esei ta pasando. Nan ta kumpra kos chikitu dje pa gadget pa hasi. Ta bisa ku nan Despues tin. nan ta bisa ku e ta pika, ku nan tin schimmel, nan tin kiko, ta ta holi stinky. Klaro! Ja, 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 ja. Una bes e kona, e kona aki ta melt. Si bo, si bo, si bo bai den bo kashi i bo, bo, bo toy a melt, bent'é afó. Si el a kambia di koló, bent'é afó. Si e ta holi stinky, bent'é afó. E materialnan aki mester wanta, nan no, nan no por, nan no ta lek, nan no ta disol, smelt. Nan no ta cambia color. Y ya, nan ta clinically approved. P'esei bo mester invest. Ja. Ja? No, no, hopi ki bai ki corazon ito? Ah, esaki ta un clitoris vibrator. Esaki ta un nobo. Aha. M'a bisa ku tanten ku tin mi tin den stock e hostess ku bisa ku e kier mi ta mi camera ta wak si ku e kier un un soiree anto e kier e lo hañ'e. Tanten ku tin no awor kina mi tin esaki pa pa test. Pa Valentine. Si e hostess kier tanten ku tin den stock mi ta mi ta don'e. I e no ta pa clitoris, e ta e ta pa massage. Ora bo tin un tiki stress, bo ta pone na bo nek. Net pa Valentine, dus bo ta pone. E ta net cute, bo por pone tur caminda, bo I bo ta discreet, bo ta pone den bo tas, no bri nos. Mesun cos cu esaki ta un otro, tambe ta un Un lipstick. lipstick vibrator. E ta chargeable cu USB. Bo ta plug e den bo laptop, e ta charge. Anto ora e ta traha, e ta haci su su vibration. Wow, potente. Un brommer ik ooit daar. Maar un brommer. Sí. Oh, un pregunta, paso toevallig, ja, pues esta ora bota wak, kono como digo wak. Maar yo cocina roos. A mi tin roos. Anto kubo ta eh, mujer que ding, anto Tiki tiki. Pero di je ta rondo, a mi tin. Ah, sí, te Pero mi sa ki eh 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 tu Bo ke tende kiko nan ta skibi? Sí, laga nan skibi. Era skibi e damasnan ki ta hot nan aki mester bin pa di dos seshon na Sopi Mix. Ay mi señor. No, wel, nos ta bin ku sowieso kuné, no problema. Pero un pregunta, no, pasobra tin un, toevallig, bo mester sa, ora bo ta wak e site nan ku bo no tin ku wak de bes en kuando. No, ku Anto, bo tin ku wak. tin un Bo pre, bo tin, mester ta, eduká. ta un ros, anto ku, lo, e, e, via WhatsApp ta nan ta mand'é, e muher ta bira full loko. Pero ta un asina? Of e Sa grandi. asina ta un ku Paso motor, sa ku No, kiko. esei ta, No. esaki ta. Ora mi ta saki. E muher ta keda bati so, mi ta pone hulu. Ah, esun chikito ku remote? Ke Mi ta sa, kana? Si, mi mi sa sa ki cual ta chikito, ta Mane ku pulsi remote of ta ball. kon. Si, esei ta. Aha, mane pulsi ball. E no ta head charge, dus e no ta Ti necesita head charge. Anda esei ta bai aden? Esei ta bai aden, anto Pero e otro ta remote. Ke tambe ta vibrate. Tur dos ta vibrate. Lo sende pe. Eh. Entende? Ah, anto esei esaki. Tambe ta vibrate. Dus bo por usa como double vibration, pasobra bo ta hinka esaki den G-spot, esaki bo ta pone riba e clitoris, of bo ta paga e, bo, abo ta wanta esaki, e ta bisti esei, anto abo ta hunga kuné. Bo ta sinti loke ta sinti. Interesante. I bo por paga nan i I nan tin usa diferente, esaki como sí. e Kegel training. Aha, si, esei tambe ta pa train bo pelvic muscles, Kegel training, pa bo preta, anto pa bo train, si. I kiko bo esaki, dikon esei ta? Pasobra e miedo ku tin ku e ta disappear, dus e ora e pida aki ta keda pafó. I bo por usa e tambe komo stimulator pasobra bo por rank'é un tiki, anto e ta frega riba e G-spot. Mi tin Ginger ta bisa anal beads, el a e blauw. Chantal ta bay conta un tiki di anal beads anto. Shoot it, dale Olo, anal nan ta beads. cana arma si. Nos nos Ginger nos mester It's ta all about pleasure ladies, all Ginger, about si bo cana pleasure. aki den, bo Nos bo tin bo ros kere tambe. kiko tin aki den. Mi mira keda pone. Kiko ta anal beads? Esaki ta anal beads nan. Esaki Esaki anal ta beads. si. Bo tin Ta basta asina. basta diep si. Si, pero wak kòrda ku bo bo anus of bo ta ta Si, ta basta tantu meter me tambe si, to? ta basta Si, si. lang. Dus ki esaki ta un bon trainer, pasobra bo tin esaki i bo tin e ene plugs tambe. Pero esaki ta nice pasobra bo bai di chikito pa grandi, bo ta hinka un slowly, hinka otro slowly, hinka otro, te ku bo yega na final, anto bo tin dos Si bo manera. ta ready pa full. Bo ta ready pa full, bo bo bai te unda ku bo ta yega. I e ora ora e momento di Pero bo ta orgasmo sinti ta e full manera hinka te den den chu? Sí, pero, Wanneer pero kon e, sinti kon no, pasobra e ta flexibel, no? Dus. I tin, bo no mester clean e tambe? Sí, bo mester clean. No, pero me clean ku wanneer bo ta manda e full saki anto e ta bin otro color bek of so, wanneer ku E holó ku. posibilidad ta ei. Ja, ja. Esei ta habla atu education. Ja, ja. Pasobra den e kanal einan no no tin residue, eigenlijk no tin af e ding. Awo, por shit happens. E por pasa. That's life. Si ta normal, no ta supposed to tin nada e ding. Awo, si bo ta discomfort pa ku e holó ke kone, ora tin li, nos ta siña bo tambe e E flush. e flush bo mes, kon pa hasiel e mas dushi posibel. Mi tin un un hende ta pidi mi alo ki den. Dina, por please ripiti over di e free dis soiree session. No, no ta free soiree session, ta free discovery session. Bo ta, mi ta bai manda e link den e e chat group. Anto bra bo ta djis schedule un datum i un ora ku mi. Anto ki nos ta bai hasi ta, nos ta bai discover kiko ami por assist bo. Of mi ta. Assist bo na, mi ta manda bo na Chantal of na Nadine of na un otro coach. Ok, pero nos trabou kinan ta pa asisti hende den e parti intimo. Y mi ta mi ta casa tur cos cu spiritualidad. Dus si bo bin cerca mi ta intimidad cu spiritualidad. Ok, nos ta den tiki rof, pero den tambe tin spiritualidad. Den BDSM tambe tin spiritualidad. Mi tata papia cu meneer ayera. E ta bisa mi, e mi no gusta esey pasobra ta mucho rof. Mi a bisa, bo sa kico ta e ta sali, e quimiconan cu ta sali ora bo ta haña un klap? Tin oxytocin ta sali tambe, endorphins ta sali. Epa, saca sa. Dus un hende no mester tin berguensa pasobra e ta gusta e ta gusta un klap of un ranca e cabey. Sí. Bos ta bon hermans eh. Dus mi ta mi ta spera wos si bos ta comprende kiko ta un discovery session. E ta un 90 minute session ku mi pa nos discover y mi ta asisti bo pa wak si mi por yuda bo via di un workshop of via soiree of via di coaching. Ok mi ta spera mi esey ta e E antwoord. E antwoord ku bos ta buska mi ta pone e e link pa bosonan por. Sí, ta como bo pone den e kos y nos mester share despues tambe. Tin, mester sa ke saka. Saka, saka kos, saka kos, paso wak si saki ta karta. Sí, si ta karta pa ku diferente posishon, Pa ke? diferente Games. Sí, games. Nos tin e dice tambe. Pero hòmber tin pasenshi pa games? Well, when it's about sex, I think they should. Like hello. Ah, wak. Bueno, hopi algo ne, ah, bam, bam, bam. Sí. Pesey ta esey ta cos. Esey ta Bam, bam, training. bam, bam. Nos tin Sí, ku, nos tin ku calma e hende Ey, hòmber. to, sí, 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 Ok? sí, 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 sí. I ora, una bes ke kuminsá calma, anto e ta open, anto e ta open pa hopi kos. Dus, guys, ban kuminsá calma. Pesey bo tin, Calma. pesey bo tin bela di holó ku ta orgániko. E no ta un bela normal, dus e ta e ta bira un tiki kai, no kayente, ta keda kai warm. Pero bo por actually moi, e ta un moisturizer tambe, dus bo por gewoon usa bo, us'é komo Lotion. lotion, si. E ta traha Tiene di ta kima, coconut. tira, Tambe, tira na mes tambe, I bo ne? por come. Pero e no ta asina kayente ke ta kima bo, e ta pa massage. Oh Dus ya? bo por bash'é, si. Pasobra e no ta bira dje kayente ei, manera esaki ta special. I ora un hende kier. Tin diferente Troso size. sí, no? Ora un hende kier experience e candle, e wax, no bai usa e candle ku bo ta usa, bo ta kumpra na na supermarket, bo ta kima, bo ta kima, bo tin ku bo mester kumpra candle special. Sí. I tin diferente size, sakinan ta e dos chikitonan, bo por us'el na trabou, bo sa pa e ambiente, pa kuminsá ta in the mood. I ora bo man seka vooral ku tur e sanitizernan, bo ta diskohe un tiki. Ah, pero esei ta, e ta duna holó tambe? Sí, e ta un. E ta un bela. No ku bo jefe ta dringa ta bisa, ey, No, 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 e bon, ta di ki ta un. hole ki den? E ta un, un ambi, un. Ambiance. Ey, hole bon. Ambiance, Sí, sí. hole bon. Sorry, so Chantal mi mara aki. I tambe nos tin e, e, e one night kit pa tin fun Sí, esei ta. on the go. Esei no tin one night stand stuff? Esei ta e one night stand kit. Kit, aha. Sí? Sí, esei. Wak. One night stand kit tambe tin. E tin silicone lube, silicone based lube ku ta hopi bon. E tin e vibrating cock ring for the clitoris and for the cock. E tin un small little vibrator ku ta basta potente. Ah no, ke trao. Bo tin organic condom, organic condom. Bo tin liquid, diferente liqui lubes tambe. Pa bo try. Si, esaki ta water based nan. Bo tin flavor blackberry, fig, bo tin e O gel, esaki ta e arousal gel manera esun di rosebud, ku ta djis yuda stimula un tiki mas. Bo tin e water based sliquid i bo tin esaki ku ta un otro. Esaki ta Indiscreet Light My Fire dark chocolate and citrus massage oil. Si, tur ta bo por come nan. Si, tur bo por come nan. Tur bo por come nan. I esakinan, por ehempel, bo cumpra e paki aki, anto bo mester refill, contact us y nos ta refill e pa bo. I e ta chikito asina compacto, bo ta cana cune den bo auto, den bo tas, bo sa ready for the night, pero bo ta bisa bo pareha, ban unda cu ta, bo mester awor cu tin toke de keda, cu tin tur cos. Toke de keda ta diesnor cas to, diesor. P'esei bo por ta un tiki fun, bo ke play, bo sa bay On the cover, heri bo ta bai na bo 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 patio, pafó. Si, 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 si. No, hopi great, ladies. Mi no, ami tin mucho ku e bisa mas. Mi no sa si bos ke bisa algo, bos ke Ah, ami invita ker hende. puntra, bia pasá bo haña e suave comba, por be? Sa, por be. En? Feedback. Mi no sa, mi no sa kiko mi mester a sinti. Esei ta, pero mi sa, mi tin ku bai les por ta, pa mi sa kiko mi ta sinti. Kon ba usele, ba usele ku e e e Ku lubricante. lu ku tur kos, si, si, tur Anto kos. pero e bo e no e ta un e ta un masturbation sleeve. Si, e ta No, djis. esei mi a komprondé. Well, that's it, bo masturbate. Por laga, mi sa pero mi sa e ta. Si, Pero ta tambe, un sin otro sowieso. sensashon, pasobra El a hasi paden ta diferente tòg? E rib e ribblesnan ku tin paden. Aha, sei. Dus bo tin e ribblesnan paden. Dus esei ta frega kontra e penis. Anto bo tin e sa, where's where's our penis? Do you wanna show the penis? Yen penis eh, Jesus. Tin de todo. Di tu kona tin. Ginger ta kere kontento. Ginger, esaki ta pa bo, wak. Bam. Bo ke, so ta kere. I klaro, ora bo pone no ta solamente esei, tambe e pida aki ora bo ta pe e kabes. E ta tight. E ta tight. No, no, esaki ma wak kaba. So Jeff a enjoy it. Sí, Esei, sí, esei sí. mi ta bende hopi bon. Anto e ta facil tambe pa hende muher. Mi ta bisa nan tambe, boso kiko bo no kier pa e susha rond, bo ta djis grab tur cos I, ei den, by the way, hasi ora bo cumpra esei, bo ta un zeta cu ne, to? Anto Sí. ora esei caba e ora con? Bo ta bo ta busca lubricante cerca nos. Ah, ok, ok, Tin ok. diferente, tin gel, tin Esaki ta awa. water based y esaki ta Silicone base. Esaki Y ta tin Uberlube hybrid. y esaki ta un tri y hybrid tambe. Mi no tin Y bo por us'é pa back and front, right? Sí. Esaki nan tur ta organic. Ah, sí, a ta hybrid, sí. Tin Esaki ta cu hybrid, dus tin flavor. tres, tin cu flavor, dus esaki ta tres nan cu tin. Esaki ta flavor. Y e importante pa hende muhe. Sí, e pheromones. E pheromone pa e muhenan sinti nan la diosa completa e anochi. Esei ta loke bo a hunta wori? Ta dushi? Bo tin boze planan do? No, no ta necesariamente ta boze planan. E ta pa bo mes. Si, e ta pa bo mes, e ta dabo un tiki boost. Pero con e ta dabo boost? E ta, e ta, e ta arouse your senses den un manera positivo. Si mi pone den un forma nice. Feromon ta un, un, nos hende hende, ora bo ta seca bo, bo, bo pareha, su holó ta, e ta hole dushi toch? E por ta e no a baña, e no a baña, pero bo ta gusta su holó. Correcto, correcto. Esey ta feromona. Alright. Ok, esaki loke nos tin ta natural pheromones. Dus bo ta huntele, anto e bo ta, e no ta laga bo duna bo e sensashon di bo a bebe un biña, pero e ta duna bo e sensashon manera, ey, mi ta dushi, mi ta hole dushi. E ta trese. E ta hole bon, hole bal, manera un bubble gum achtig. Sí, e ta hole E ta, sweet. e hende homber i hende muher e ta laga abo i esun ku ta hole bo Hole bon. e extra einan, extra boost einan. Ja. Alright, no, hopi great. Ja, mi no sa, dames, ami keda perplex. Mi tin ku bai topa, bai topa Dina pasobra e koe gewoon keda traha riba mi mente. E workshop, no? Bin ku bo amigonan tambe, pa nan tambe. Sí, en, ya tu sabes. Ya nos mester un sexinista masculino. Un sexonisto. Sí. Sexonisto, un sexonisto, sexonisto. Mi ta, Jeff, mi ta kier, den nomber di nos, mi ta agradeci hopi na bo pa invita nos. Nos tin e CEO di Entice mi ta bini na april, kuminsamentu di april. Ya nos nan a pidi nos kaba pa un di dos soiree. Dus hera nos por hasi nos di dos soiree i nan si bo ta willing. Sigur, sigur, sigur. Wak, e parti di show aki ta pa nos Eduká. Eduká den tur manera. Manera Chantal bisa, siman pasá nos a papia di CBD, dos siman pasá nos a papia di LGBTQ. Tur kos nos ta papia. Idea ta pa make things out there i papia. Juist. Pakiko di ma kies pa enticement tambe e tin su storia su tras. Anto hera e señora kinan ta bay splica bo tambe pakiko el a cuminsa e concepto akinan. E unico cos ta ke ta papia ingles. Ok, no problem. E sopi mix pues e ta bay ta na ingles. No, no problema. Pero e señora ki ta bay bin pa un session ta bay tin un. Retreat. Ah, un retreat. Nos ta bay tin un retreat akinan. Ok. E tin un limit pa e retreat? Dus ta tanto hende so mag bin? Nos kier, nos tin un cas full yen. Nos kier un di dos cas full yen. Si mi kier, mi kier por lo menos sinku muher di muher mas. Sinku muher di muher. Pero kiko e retreat hou in? Bo ta bai echt sinku dia somewhere? Bo ta bai sinku dia, no. Bo ta bai kuater dia, bo ta den kas. I nan mi bai buska informashon lei lihe pa bo. Bo ta bai experience meditations. Si nunka bo a meditate, bo ta bai experience. Bo ta bai tin siña kon pa tin tempo sensual pa bo enanan. Bo ta bai tin coaching sessions. Dura, den e pakete tin coaching sessions e kuater dia ne. Bo ta bai tin seshon di fotografia. Bo ta bai tin, e nan ta make bo up, pasobra hende muhé sa ke ta kosnan di hende muhé, nan ta make bo up, full up, i bo ta bai den e pool bou di e awa, bo ta saka potret bou di e awa. Bo ta bai tin sexy soirees, pero nos ta bai deeper. Nos ta bai deeper pasobra e e e e CEO di Entice Me por bai deeper. Dus Oké. i nos e DNA tambe si bo tin gana di ta un sexinista, nos tin e nos fecha ku nos ta invitá e personanan ku a vosivera ku nan lo kier ta un sexinista pa e CEO por konosé nan i bisa nan kiko kiko ta e benefisionan eigenlijk. Pasobra nos ta hende muhénan ku ta yuda hende muhé Ti ta zelfstandig, gana bo mes un plaka, yudando otro. Ja, ja, ja. Sosteniendo otro. Awo e, e, e retreat ta pa hende homber tambe? No, esaki ta full Pur hende hende muhé muhé. so. Dus Hende ami muhé digo, so. boys, mi tin ku organisa un kos pa nos Yes. tambe, no worry bo, tranquilo. Coming up. No, ami, pa, pa mi ta un placer, pa mi semper ta un honor, esaki ta de 26 show kaba, pa mi semper mi ta, mi ta, mi ta, mi ta perplex di como cuminsa Bini seis show pa prome cu nos a cuminsa con cu e cos ki mene out of nowhere anto poco poco bo ta wak e show me a cuminsa crece ay con pa mi semper ta un honor con hende toch ta react y nan ta bin no nan ta bin papia y mi ta hesey hopi great dus pa mi semper ta un honor pa tin guest y pa boso tabata kinan tambe pa mi ta echt un honor dus mi kier agradeci cada un di boso pa bin pa papia pa educa Mi ta spera esnan ku a tende tambe a siña. Si bo ke join un soiree, bo por kontak Chantal, bo por kontak Dina, bo por kontak Nadine. Si boso bisa boso kontakto un bia mas, ya tur hende sa. Ami ta yonilove underscore aruba na yonilovearuba at gmail dot com. Ami ta SSA Coach na Facebook, mi ta SS Coach Aruba na Instagram y mi WhatsApp ta 592 1510. Anto? Sí, ami ta Munay Aruba na Facebook, Instagram, LinkedIn y mi WhatsApp ta 737 1380. Alright, dus esnan ku ke un soiree of ke un Join e coaching. self love e challenge. Aha, join e challenge di Nadine. Vitamin O. Ku ta 30 dia, it becomes a habit, wanneer ta bisa den tur kos. No, hopi hopi danki. Echt, mi ta mi ta gradeci boso di corazon cu boso bia mas bin bishita mi. Si, nos tin cu haci sigur e e next session tambe, pasobra mi ta ripara cu hopi hende ta gusta. Na Aruba nos tin un problema, nos ke nos ke sa hopi cos, pero toch nos no ke sa. Pero toch nos ke sa. Nos ke papia di dje, dus no, e ta hopi great. No, hopi hopi danki. Pa mi tabata un placer. Mi kier agradeci tambe nos sponsorsnan cu ta Subway, Driftwood, Redfish, Seitar, Team Films, Baki, Bonita, sena tin no? Ah, y Brown Therapy, no? Brown Therapy, dus despues bo dal bo, dus bo a bisa bo no ta stretch cu bo tin problema, bai na Brown Therapy, e ta stretch bo bo, e ta fix bo. Dus, no, hopi hopi danki, anto till next time, e oro. Danki, Jeff. Danki. Bye, te oro.